بسم الله الرحمن الرحيم. طيب. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, na ino, tatarosan a giyangkaya di kapagosay. Kailay niyo, inaloy akn so tindg tano ko asma wa sifat. Tiyagoan akn sa manga katharo o manga salaf, oniyan na miyangibarat tano sa manga sifat, miyangaloy tano sa dalil sa Qur'an ago sunnah. Katharo kon o manga kowan, manga salafus salih. Di tano san pliyo, ka siya bo na pkhatangkd tano. Giyangkoto a, ino, smbag na ko na para di kalipatan, kalibanan. Giyangkaya tafwid a. Manhaj a tafwid. Matang a isa ini a usul a miyakabinasa. Ngira mufawwida, mufawwida. Di niyan bo pmaanaan. Di niyan pkatanan antonaa i kababaloy niyan a mufawwida. So di man tayo na di niyan sabota. Oto. Na ino ko sakn i manga mosay ron, no, ita katharo pn o mipagayon iyan. Dapat na inosay nga ko kababaloy nga mufawwida. So basa aki katharo na dowa a marororan iyan. So katharo a lafdh. Sii ko kapakakatanto o katharo. Lafdh na dowa mababaloy. So maana niyan, nago so kayfiya niyan, so titho a ropaan iyan, ago so maana niyan. Di dn a pakaliyo. Datar o bitharo, ibarat iyan, pansong, libro, walay. Ha? Adn a hakika, ropaan iyan a titho. Adn a maana niyan. Khapakay si fulan, na tig iyan a katawan ka ri maana o walay. Tig iyan a, katawan akn i maana o walay. Na so walay ka di asis, katawan ka, na di akn katawan ka da akn mailay i titho a ropaan iyan, di akn kipharopa. Kaoto. Maana wa kayfiya. Di anan a pnggiraw ka mufawwida, sakn i pakatakowan, tharoon. Giyangkaya manga taw na aya paratiyaya iran na di katawan so maana. Ino iran ptawila. Di iran on pakamoradn so pamakowan. So hakika niyan, a giyangkoto a hakika niyan, so pakaasal o katharo, maana niyan. Kaoto. Ha? Ati opama ari na, initong iyan so manga ayat. Tiyaman akn na, giyangkoto ba first hand iran na, da akn pasada. Ino da akn maneg a giyanan a about pampapatag sa tangila. So bo so first hand iyo, pakatakowan akn, no. Da akn man tarosan. Initong iyan so manga ayat o sifat sa mutashabih. Sii to a kainan ko mala a kowan, ribat. Opama ari na, opama na di katawan so, opama na di tano katawan so maana o manga sifat. Kinanglan a katawan tano, andamanaya i kapakala rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, amay ka di tano katawan. Amay ka di katawan, lawan ka sa inikowan so manga sifat o Allah sa manga huruf hijaiyah, di katawan so maana, alif, ba, ta. Ino pn na, initoron o Allah so Qur'an na sasabotn, katawan tano so maana, afala yatadabbaruna al-Qur'an? An tano di manggadada, katawan tano so maana niyan, sasabotn tano so Allah na Rahim, Ghafur. Na, manga sifat o Allah. Na opama na ptharoon ka di nga katawan so maana niyan. Ino, mipagayon iyan so manga ulama o salaf, kataya. Si Imam Ibn al-Majishun, rahimahullah, miyawafat sii ko 146 Hijriya. Miyaaloy iyan sii ko Mukhtasar Sawa'iq. "Inna la na'lamu kayfiyata ma akhbara Allahu bihi min nafsih." Mataan-mataan a skami na di ami katawan so titho-titho a ropaan, titho-titho a ropaan. So kayfiya niyan a kiniropaan o Allah ko ginawa niyan, "Wa in kunna na'lamu tafsirahu wa ma'na." Mangin pn a katawan ami so tafsir iyan ago so maana niyan. Manga sifat o Allah, katawan iyan so, katawan tano so maana niyan. Tharoon iyan a tafwid, tharoon iyan a mutashabih. Ay, datar iyan a kataya, kataya so kowan. Qala tabi'i Mujahid. Si Imam Mujahid, tabi'i. Mujahid, a miyakalala kowan. Murid o Ibn Abbas, Turjumanul Quran. Istawa ala al-arsh. Istawa tig iyan na irtifa, ulu. Miyakaririyan sa Sahih Bukhari, Kitab Tawhid. Datar a giyangkaya manga ulama sa lugha. Qala Bishr bin Umar Az-Zahrani, o sa pampanaya ulama o lugha, "Sami'tu ghayra wahid minal mufassirin yaqul, Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa, irtafa'a. So istiwa tig iyan na katawan so maana, aya maana niyan na irtifa. Ni, skaniyan pn i makowa na tatarimaa miyan a irtifa, ogaid na so irtifa na dowa ka klasi, hissi ago kowan. Na, hissi ago kowan. Hakika. Shariah. Skaniyan i makambal sa manga hissi. Ati pitharo na miyagirtifa so Allah na, di ba, pkatanan ka pn a oway, tatarimaan ami anan. Ogaid na tanodi nga so irtifa na dowa ka klasi. Pmli, palaya niyan i hissi ago kowan. Ba na di ba kan pitharo a so Allah na miyagirtifa na maana niyan na lagid o song ko darpa. Da, skaniyan di san di mamakatana. Koto. O baginan. O, kataya, miyaaloy tano sa Qur'an, hadith. Kataya, aloyn ako so katharo i Ibn Mas'ud. Opama ko ptharoon ka giyanan a fawqal arsh. Na so arsh na makhluk. O, na antonaa i pitharo i Ibn Mas'ud? Kataya, so di akn di tharoon na di akn pagomanan. So katharo o Allah, katharo o Nabi, katharo o manga sahaba. Kataya, Asma wa Sifat, Imam Baihaqi. Na maana miyakadowa akn mada maaloy giyangkaya kitab i Imam Baihaqi a mipagayon tano sa akida. Miyaaloy niyan a giyangkaya riwaya Ibn Mas'ud. Ana sanad iyan, o, di akn ba batiya giya sanad, kapaya review niyan iya, 562. Ma bayna sama, matas aya, o, inaloy niyan, pagaltan o langit ago lopa, pagaltan o langit so oman i langit, na 500 am, wal kursi fawqal ma, so kursi na maliliyawan iyan, so kursi na sii ko liyawaw o ig, wallahu ta'ala fawqal arsh. Oto. Paparatiyayaan akn a so Allah na sii ko liyawaw o arsh. Giya paratiyaya o manga sahaba, giya. Kagiya pitharo i Ibn Mas'ud a so Allah na sii ko liyawaw o arsh. Giya pitharo iyan, wallahu ta'ala fawqal arsh. Giya pasad so totolan. Allahu Akbar, miyakarayray, wallahu ta'ala fawqal arsh. So Allah na fawq, liyawaw, sii ko liyawaw o arsh. Wala yakhfa alayhi min a'malikum shay. Antonaa pn? Na pnggiraw ka pn a hissi, para bo makaayon sii ko tindg iyo. Oto, di niyo bo ptarimaan so manga ayat na ptawil niyo bo. Oto. Ino niyo ptawil a ka di niyo pmanay ko hakika niyan. Giyanan aki. Ptawil iran, mamati na tafwid, na ogaid na ptawil iran bo. Matan. Miyakakowan na giyangkaya tafwid, manga pagari akn. Imanto, sa giyangkaya stand, na pngaloyn akn man a giyangkaya aqaidul a'immatil arba'ah. So, manga panarima o pat kataw a imam. Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal. Antaa makathakna, masha Allah, sa rktano a manga Salafi Ahlus Sunnah wal Jamaah na mipagayon tano so pat ka imam ko aqidah. Na maana oto, piyakatonotondog ang Qur'an, Sunnah, katharo o manga salaf, imanto pman a so manga a'imma al-arba'ah. Pitharo ko, kataya o kitab, Fiqhul Akbar. Ha? Fiqhul Akbar. Rk i Imam Abu Hanifa. Ini tig o Imam Abu Hanifa. Man qala la a'rif Rabbi fis sama aw fil ard faqad kafar. Sa adn sa tharoon iyan a di akn katawan o so Allah sii sa langit o so lopa, sa lopa, faqad kafar. Datar iyan mambo tig iyan a sa adn sa tharoon iyan a innahu alal arsh, skaniyan sa arsh, ogaid na di akn katawan so arsh, sa langit o sa lopa, faqad kafar. Paparatiyayaan. Allahu Akbar. Tonaa pn i katharo o kowan? Ha? Giya tig i kowan, Imam Abu Hanifa, sii ko safha 56. Wa huwa qawlu ahli sunnah wal jamaah, wa huwa yaghdab wa yarda. So Allah na tanto niyan so sifat a ghadab ago rida. Giyangkai manga Asha'irah, di niyan tanto. Ptawil iran so ghadab ago rida. Katawan tano aya. Wala yuqal, di maptharo a so ghadab, so rarangit iyan na aya pakapmamaana niyan na uquba, na so rida na aya maana niyan na thawab. Oto, siyangkaiyan so kaptawil ko manga sifat. Tanto on so manga kowan. Oto. Wa lahu yadun wa wajhun wa nafs. Maana giya katharo i Imam Abu Hanifa sa Fiqhul Akbar, page 302. Adn a lima niyan, adn a paras iyan, adn a nafs, dhat iyan. Oto. Paparatiyayaan akn, adn a lima o Allah, adn a wajh, adn a nafs. Da kn oman i. Ba niyo ba nga pakambalbalsa. O pakambalbalsa nga na pakambalbalsa nga mo si Imam Abu Hanifa. Katharo i Imam Abu Hanifa, wa lahu yadun, wa wajhun, wa nafs. Datar, adn a lima o Allah, adn a wajh, adn a nafs iyan. Na oriyan iyan a pitharo iyan na, wala yuqal, di maptharo o ba so lima niyan na kodra ago ni'ma. Datar i Imam Abul Hasan Ash'ari. Ribat tig iyan a ba ptawila, ba ptharo a so yad na aya maana niyan na kodra ago aya maana niyan ni'ma, li'anna fihi ibtalus sifa. Kagiya giyanan tig iyan, basta giyanan i panarima ka, na datar o ba nga piyakabatal so sifa. Oto. Mataan a ki miyakaririya, Allahu Akbar, maana giyangkaya akida o manga ulama. Si Imam Malik. O, datar i Imam, si Imam Malik na ma'ruf anan. Sii ko kowan, kaptharoon iyan, datar o giyangkoto a miyaaloy tano a totolan a kayfa istawa. Tig iyan a so istiwa na ma'lum. Odi na so istiwa na ghayru majhul. Oto. Katawan so maana sa loga, ghayru majhul. Basta majhul, aya sorang aya na ma'lum, katawan so maana. Al-istiwa ma'lum, katawan so maana. Maana irtifa, datar o miyangaaloy tano kagiya manga ulama o loga. Oto, wal kayfiyatu majhul, aya bo di katawan na kayfiya. Sktano Ahlus Sunnah wal Jamaah, na paparatiyayaan tano so manga maana na katawan. So kayfiya, na giyoto i pthafoy tano. Kagiya so okit-okit na da rktano ropaan o Allah ago so Nabi na di tano kowan. Kagiya so asma wa sifat tawqifiyah. Siyabot? Tayyib. Na so Imam Shafi'i, rahimahullahu ta'ala. Masha Allah. Giyoto pn a so Imam Shafi'i na kagiya miyaaloy tano a so tafsiran ko man fis sama na pakamorad iyan so Allah. A skaniyan i pinakaporo. Oto, sa poroporo na manga langit, manga arsh, na so Allah. Na o pngiran ka oto a tig iyan kagiya pngirawa, ino ka ptharo a so sa poro ka, ana babayan. Ati pitharo iyan sa Imam Shafi'i a sii sa poroporo. Samanoto na, aya ngka kiyatpo so Imam Shafi'i sa hissi. Na di nga na tarimaan, na ino nga sakn na ptmpoan ka sa hissi, na so manga ulama salaf na di nga tmpoan, na inang ina isa-isa kami bo sa katharo. Mataan aki, a ba na ba ko piyamakatana, ana darpa, adn a pakailan, adn, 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 adn. Skaniyan di mamakatana. Mataan aki, subhanallah, di piyakamamasa. Na tonaa i katharo i Imam Shafi'i? Na maana kagiya katharo i Imam Shafi'i, miyaaloy sii ko kitab a Ijtima'ul Juyush al-Islamiyah. Sii ko Majmu' Fatawa, sii ko Ulu al-Dhahabi. Oto. Al-qawl fi sunnah allati ana alayha wa rawaytu, matas aya. O, wa anna Allah ta'ala ala arshihi. Allahu Akbar. Giya tig iyan i panarima ami. Ha? A mata-mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na sii ko poro a arsh. Ala arshihi, sii ko poro a arsh. Miyakaririya giya manga katharo o manga ulama. Na anda man i di ngka katarima? Oto, ska bo, miyalipang kano giyangkaya manga ilmo ka, manga hissi, manga giraw manaya. Subhanallah. Asar a bo a pkhasangkaya giyangkaya manga rarayag a manga ayat, manga rarayag a manga hadith, manga rarayag a manga katharo o manga salafus salih. Manga hissi, manga physical. Oto, giyangkaya di mikanibit. Ano miyaneg iron a dalil a satiman o sii ko panarima iyan. Na konaan. Ano miyaneg iron a dalil. Katii, miyakatlo na miyapakatindg. Di panarima kagiya pitharo o Allah. Di panarima kagiya pitharo o Nabi. Di panarima kagiya kiyaompongan o manga sahaba. Ano miyaneg iron? Na ilay niyo sakn na Allahu Akbar. Di ako dn para pkhasabotan o manga awam. A ska a di manggababanog sa bnar, na pakapasodn ka, pakambkn ka so panarima ka Qur'an ago sunnah ago manga ijma ka di ka dn madadag. Giyoto a pngiraw iyan a di misasakan so Qur'an. Ati ino niyo kowan a di paratiyaya a giyangkaya istiwa, giyangkaya kapakamomoyan o Allah sa poro arsh. Ay, sa poro, naam. Sa langit, sa poro. Ay, nang iya, manga rarayag a dn a ta'wil niyo dn a maana dn, di pmaana sa hissi. So, ti so Allah. Na giyanan. So Imam Shafi'i na giyanan, giya panarima iyan a mipagayon tano ron a maana a so akida tano, datar o akida o pat kataw a imam, datar mambo so Ahmad ibn Hanbal. Na antaa ron di matag giyangkaya manga Hanabila. So bo so Ahmad ibn Hanbal na sii ko Fitnatul Mihan. 1 minute. Wai. Malala, miyakalala a tiyoba, initiyoba on o Allah subhanahu wa ta'ala, fitna, na giyangkaya di katharo a makhluk so Qur'an. Na siyangka na katawan tano na giyangkaya totolan. Giyanan bo i khaaloy tano ko Imam Ahmad ibn Hanbal sa mipagayon tano giyangkaya pat a imam a kadadayawan a manga ulama, manga pagari. Oto, na imanto miyatangkd iyo dn a so aqidah tano na sa Qur'an, sa Sunnah, sii ko manga ijma' o salafus salih, sii ko Ibn Mas'ud, katii iyan. Katii o Ibn Mas'ud. Athar, a adn a sanad iyan. Adn a sanad iyan a athar. Na sii pn so pat kataw imam, na miyaaloy tano pn a mipagayon tano sa katharo. Taman pn ko Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Allahu Akbar. Na wallahil azim. Ha? Allahumma ashhad. Saksi ka ya Allah, minisampay akn so bnar. Di ka na katawan ka so manga maana o sifat, o di nga bin katawan so kayfiyah. Okay, antonaa i maana o jambullah ago miyamanik so Allah, tig ka, irtafa Allah. Antonaa i maana o irtifa'ullah? Miyanik so Allah, odi na, apa, antonaa i maana o jambullah? Di ako angon so ta jambullah bo. Antonaa i maana o jambullah? Naman, subhanallah. Di, tig ka katawan ka so meaning iyan, no? Nga ba i-translate? Antonaa i maana niyan? Katawan ka so maana niyan. Di man pa psalaw da. Oh. Di ka sasalaw da, pagisa ko. Okay, okay, okay. Tayyib. Naman, giyanan na ti, kuwan. Giyanan na irtifa. O, giyangkoto a tig iyan a miyamanik. Oto. Ha? Katawan, ino, katawan so maana niyan. Ma'lum. So istiwa na aya pakaasal iyan na irtifa. Na di nga di sagindaan o ba tig ka so irtifa di mamanik na datar o kapamanik o kowan. Ha, kapamanik o makhluk. Ha? Di nga pman a tig ka sa loga na giya. Aya maana niyan na giya, anggawta o di na kapamanik o datar o pmbapamanik sa kowan. Na o ba giya tamo ipagisakar ka so dhat. Smbag nga rakn man iyan so dhat, adn a maana niyan so sii ko loga. Mataan aki. Adn a maana, tig ka tiya ko. Piyangaloy tano kagiya so manga katharo o manga ulama, kowan. Manga ulama sa loga. Inimaan iyan ko istiwa na irtifa, irtafa. Oto. Miyangimporoan. Na tig ka. Ba nga di katawi so maana miyangimporoan. War pn o mitolad rka datar o kapangimporoan. Na roo tano karibat. Ba nga isaginda so kapangimporoan sa datar o kapangimporoan o makhluk. Giyanan i pkisakm iyan. Lagid o kowan a tig iyan a, na antonaa i maana o irtifa sa loga? Aloya ngka. A pkisakm iyan, masakm, kata siya, minan. Sakm siran. Di tano kailangan imbgay a logar. Kailangan na mataw ka. Smbag. O ba giyoto mambo na giyanan a dhat, adn a maana niyan ko loga. Apa, plbay nga man so dhat, adn a maana niyan ko loga. Dhatu shay, so dhatu shay. So shay. Ati opama o giyoto a shay, na antonaa giyoto a shay sii sa giya doniya? Adn a badan iyan, adn a lawas iyan, adn a physical iyan. Sa maana oto na iniropa ka so Allah. Initashbih ka so Allah. Kagiya tiyanto ka so Allah na dhat iyan, na so makhluk a makamomin sa doniya na dhat iyan. Na mambo so dhat, na maana niyan sa loga, sa maana oto na inisaginda ka so Allah. Ati na ngiraw siran sigurado na maana. Ngiraw siran na di, ha? Khapakay pnggomiraw a ta'rif hakiki, hissi. Allahu Akbar. Aya kaya kowan na so, kowan iyan. Ha? Di na bo maptharo, di na mapakatan a adn a dhat o Allah na ba datar o dhat o manga makhluk. Di na maptharo ka, kikilig iran. Katawan tano iran. Ha? Ino nga na di miyakalbolbol, pakalbolbolan, pakathakna nga. Ha? Tanto nga so manga sifat, na di nga isaginda, di nga pagandama niyan. Sa datar o kaptanto nga ko dhat, miyapasad so totolan. Tanto ka so dhat, na tanto ka mambo so manga pd a sifat. Antonaa i problema on? Giyangkaya anggawta, na sii iran bo aya pakaantapa sii ko manga sifat khabariya. Na sii pman ko sifatul af'al, na salakaw a dalil iran. Na ba iran pndalil na, ndawa na so anggawta. Kaya aya pndalil iran na huduth, aya niyo sabota. Na ba bo anggawta. Pogosan iran bo giya anggawta, na kna ba bo giya anggawta i manga kowan iran, plika iran. Na so manga af'al, na aya kowan iran na hawadith. Mipmbgo, sabap sa giyangkaya ilmul kalam. Kaoto, na ba giyanan bo i kowan iran. Kasangkapan iran sa kapsangka iran ko manga sifat a giyangkaya anggawta. Kowan on na giyangkaya manga huduth, manga inibago. Ino nan sasangka so maji, ityan, dahik, ujub. A miyangalo sa hadith. Na giyoto i smbag, ikadowa. Khapakay ta'wilan so wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, aya maptharo on na, aya miyakoman na so balas, odi na so sogoan o Allah, odi. Oto. Di khapakay a ta'wil. Giyanan na haqiqa. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Paratiyayaan ami a Ahlus Sunnah wal Jamaah a mataan-mataan a so Allah na pkatalingoma sa alongan a maori a pngokom. Aya dalil na mismo giyanan a biyatiya ka, "Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa." Sa hadith na tito ko madakl a miyaaloy sa hadith a so Allah na pkatalingoma sa alongan a maori a mikasisitan on sii ko mahshar, sii ko arasatu yawmil qiyamah. A so manga malaikat a pzaap, da dn a ptharo kiran. Miyaaloy saya sa Suratun Naba, sa bo sa idnan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Na pmangni so manga taw sa shafaat ko manga nabi. Na oriyan iyan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam i kowan, na tig iyan a ana laha. Sakn tig iyan i kirksan. Ha? Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ati na, Allahu Akbar. Sii ko arsh. Na katawan a giyangkaya hadith o shafa'a sa alongan a maori. Ha? Na pkatalingoma so Allah na giyoto i kapagpon iyan. Sa di khapakay a ta'wil, aya pakaasal iyan na haqiqah. Ha? Na o ta'wil ka sa thawab odi na amr, anda i dalil? O, iti kowan. Iti la, ay katlo ay pakaisir ka. Yari maka iniyangkob ka so kullabi, so pitharo ka na kowan, pitharo ka pito-pito sipat so kowan, tapos pito-pito, inipisipat ka, kowan, inipisipat ka kiran, pitharo ka a so manga Asha'irah, komotanan so kullabi, na pito inipisipat iran, na tiyawil iran so langon a sipat. Oway, oway. Yari maka inangkob ka siran. Da akn tarima ba akn inangkob a giyanan na tito anan. Aya smbag na tito, tito. Mat, ngida da katanan ko manga kutubul aqaid a so kullabi na aya bo tiyanto iran na pito a sipat. Bgangos ka sa maraji, anga kapag-study. Simple bo ba marji, a sa giyangkaya kitab muasir. Surat naka, Mawqifu Ibn Taymiyyah min al-Asha'irah. Dowa ka mujallad. Ha? Na san ka khatanto. San ka khatanto so rayagn, ha? Rayagn sa giyangkaya mas'ala a mapantag ko manga kullabiyah. Miyangaloy roo so giyanan a muallif sa manga maraji' o manga miyangaona a manga ulama a giyangkaya kullabiyah na pito a sipat a tito a tiyanto iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kna ba kna nan, di ko tarima ko ina ko, na ba ko di mangangkob. Ha? Ba posan kagiya manga kapagangkob, na ba ko di mangangkob. Aya di mangangkob na so manga ulama a di mangangkob, niyan i pakambalbal san so Nabi sallallahu alaihi wasallam. A niyan i tharoon a so Allah, so Nabi na inimbitiyarai niyan so Arsh, a pmangnin sa hadith a da ko ikipgay niyan. Niyan i tangangkob. Oto. Wan na miyatharo akn sa Facebook ko kaya niyo, wan niya ribat. Na tharoa nga rakn. Mata. Sii sa oras oto na pndelete akn, wan ta kaptharoon akn na ribat para di kowan. Di mapanarima o manga awam. Oto, giyanan i manga tangangkob. Oto. Na giyanan bo i smbag, paninta ko Allah, kasabapan ai. Kamantiyan o manga pagari tano, manga ito i sabot, sa kalakaan, kalikasawan kiran so bnar, na insha Allah ta'ala, pangnin ta ko Allah sa makapmantay saya, sa arap, tarkiz iran, focus iran sii ko, aya midi kapakasambi ki Sheikh, kowan, na khatoon iran so bnar. Sa khatangkd iyo bo, ana oras a pno. Da ko liyo. Ha? Sii ko Qur'an, Sunnah, ha? Hadith, manga katharo o manga salafus salih. Si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, so pat kataw a imam. Masha Allah, da ko liyo sa giyangkaya manga miyangaloy akn. Ha? Sa saksian tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Masowa na, sabihin tano pa si, Wa, wa, wa. Bubutero si Mufti, oh. Sabihin tano pa si, iya masowa. Text tano si Mufti, wa, text tano. Wa, last. Sabihin tano, sabihin tano. Wa, wa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Paganay ron na miyaaloy akn oto a so Ahlus Sunnah wal Jamaah a pd ko manga Asha'irah na aya pakaasal a kapit iran ago ngoto pn i di iran di tharoon na aya kapit o manga sahaba, ago so manga tabi'in, ago so manga atba'ut tabi'in, na giyangkoto a igira a da kiran, pana giyangkoto a Allahu a'lam. Igira adn a madakl i maana a giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala na prnk siran on. Di ran ptharoon. O. Aya problema sa giya kowan, sa giya mapagari tano. Na tig iran a kowan ta miyapagayon kami a giyangkai a sifat. Sifat. Na adn a pakaiza ron a paganay, antonaa i maana niyan. Ikadowa na antonaa i kayfiyah niyan. Maana ago kayfiyah a pinagosapan sii. Miyaopakat kami sii rkaniyan a so kayfiyah na manfiyun anillah. So kayfiyah na di tano ipagithbat ko Allah so kayfiyah. Imanto na sii kami miyamida sii ko maana. Aya pitharo ami na so maana, so maana giyangkoto a katharo a yadullah, istiwa, ago so manga pd iyan. Na di ami di tharoon a Asha'irah na Allahu a'lam. Opama ka ipagiza rakn na so maana o istiwa sii ko kipapantag iyan ko makhluk na tharoon akn rka madakl. Miyamanik, miyontod, giyanan. O di na somiyong sa poro, ka makhluk skaniyan. Ogaid na kagiya ipmansub ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, na aya bo ptharoon tano na miyag-istiwa so Allah subhanahu wa ta'ala. So lagid o pitharo na da dn a siyangka ami san sa tharo. Atawa a tig iran na siyangka ami so istiwa, yadullah, ago so jambullah, da a siyangka ami san. Inithbat ami a giyanan a manga word na katharo o Allah. Ago ininisbat o Allah sii ginawa niyan na piyaratiyaya ami sa da dn a siyangka ami ron. Ogaid na pnanggilaan ami o ba mi mapamagosay so maana o manga sifat a da pamagosaya pipiya, na da pamagosaya, berat da pakadalma so osayan on. Da pakadalma so osayan on. Lagid dn a iniza akn rkaniyan, tig akn man oto. Tig akn oto, katawan iyan kon so maana o yadullah, jambullah. Katawan iyan kon so maana o irtifa. Istawa na meaning on na irtifa, na katawan iyan kon so maana niyan. Na iniza akn on. Antonaa i maana irtifa? Odi na antonaa i meaning a jambullah, odi na yadullah? Da miyatharo iyan a kowan. Maana. Aya bo pitharo na katawan tano. Ti aya pagiza akn na so yadullah, so lima o Allah, so maana niyan. Aya bo katawan akn na yad, yad a katawan akn na so yadul insan, ago so yad, yad a giyoto a kowan, manga pangayaman, ago so yad, opama giyanan a kowan a tharoon a adn a lima niyan. Katawan akn. Ka miyailay akn. Miyailay akn so kowan, yadul insan. Kagiya lima, pkhailay niyo. Odi na yad o pangayaman, ka katawan o so lima niyan. Aya pagiza na so yadullah, kagiya katawan ka so maana niyan, na antonaa i maana niyan. Na da maptharo iyan. So giyoto i sabap da maptharo ka na ngoto i tig ami a ba giyanan a da maptharo ka na, tharo nga Allahu a'lam. So Allah i lbi matao ron ko tinto a pakaantapan iyan. So giyoto i sabap a di nga, kowan, ikadowa na giyangkoto a kowan, kapsangka iran. A tig iran a so istiwa na pd ko manga mutashabihat. Pd ko manga mutashabihat. O pkaitoon ka tig iyan so istiwa na pkarataan. Lagid o pkarataan iran so kaitharo a so istiwa na pd ko manga mutashabihat. Lagid o ba nga pphakaitoon si Amirul Mu'minin fil Hadith, Ibnu Hajar Asqalani. A miyagosay skaniyan number one a miyosay sa Sahih Bukhari a pd ko, Sahih Bukhari a pd ko manga Asha'irah. Ago so Imam Nawawi rahimahullah ta'ala a number one a miyosay ko Sahih Muslim. Da a Muslim sa doniya a tig iyan a di akn kailangan so Fathul Bari. Da a Muslim sa doniya a tig iyan a iteplk akn si Ibnu Hajar. Lagid si Haytami ago si kowan, Asqalani. Da a Muslim sa doniya a tig iyan a iteplk ka so Nawawi. Ka khada so miyakalalala a ilmo sa doniya. Opama ka iteplk ka so manga Asha'irah. Ka aya miyamagosay pn sa usulul fiqh. Kadakdakl a miyamagosay sa usulul fiqh ago usulul hadith. Ago so kadakdakl miyag-i'tiraf, aya mitharo mismo na si Ibnu Uthaymin. A so a tig iyan so manga kitab o Ahlus Sunnah tig iyan na kowaa ngka on so rk Ibnu Taymiyyah, ago si Ibnul Qayyim, ago so manga rktano ron, na langon kitab o Asha'irah. Langon kitab o Asha'irah. Na miyag-i'tiraf iran na so ilmo o Asha'irah na kailangan, ogaid na pikilay iran sa Philippines, na iteplk iran so Asha'irah. Lagid o pitharo a iteplk ka si Imam Nawawi. Na sisii bo so Riyadus Salihin, so manga miyapasad iran na sisii bo. Sii sa giyangkoto a kitab ka. Ago miyalagid a pagari tano a tig iyan a da dn ko na inidalil akn a kowan poon sa katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Skami na basta a aqidah na dalil kami na qaidah kaagad. Muhkamat. Miyaklikli so katharo o Allah, laysa kamithlihi shay. Kamithli. Da niyan tharoon sa laysa mithlahu shay'. O, so matao sa kowan, balagha, na katawan iyan oto na imbidaan, ngoto a, ibarat o i-translate ka oto sa literal a meaning, so laysa kamithlihi shay', na i-transfer ka oto sa literal, word by word, na miyakafir ka. Ka meaning a laysa kamithlihi, ibarat o i-translate ka word for word, tig iyan a da a datar o datar o Allah. Ka meaning a ka na lagid. Na giyangkoto a mithl na lagid. Na da a lagid o lagid o Allah. So tiyagoan ka so Allah sa lagid. Na shirk. Na ngoto i kiyatharo tano ron a ziyada oto. Aya maana niyan na kna ba matag so Allah na da lagid iyan. Ka aya maana niyan na so tarotop a so Allah subhanahu wa ta'ala na di kilagid, da a lagid iyan sii ko manga makhluqat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilayin tano langon o makhluqat na antonaa i pilagilagidan iran. Pilagilagidan iran a langon, tig iyan a mbidabida siran sa kayfiyah. Ogaid na malagilagid siran sa isa, dowa, tlo. Paganay a langon adn a limitado kiran. Ba apiya so pinakamala a alongan a pmbtowan sa, a miya-discover a tig iran a btowan sa VY Canis Majoris. Na miyakalalalala, ogaid na still adn a limitado niyan. Na so Allah na igira pitharo miya so Allah na lbi a mala, na kna ba pipikiran na lawas a miyakalala. O di na miyakaoladolad. Ngaino oto ka sabap sa aya kiyaopakatan o Ahlus Sunnah wal Jamaah ko manga salafus salih a tig o Imam Tahawi na ta'ala anil hududi wal ghayat. Soti so Allah, angiya so Allah o ba katagoan sa limitado ago kaposan. Ka kna ba skaniyan jism. Inaloy pn, giyanan i kaida di tharoon. Ijma o manga salafus salih. Nga ba ngoto a pagari na ijma o manga kowan. Na piyakatangtg niyan na giya tig iyan na kapito Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na piyakaona so Imam Abu Hanifa ago so Imam Abu Yusuf ago so Imam Muhammad rahmatullahi alaihim. Na so Imam Abul Hasan Al-Ash'ari na pitharo iyan, piyakatanatana iyan, Allahu laysa bijism. So Allah na kna ba jism, na antonaa i jism? Lawas, aya pagminan so Allah na laysa min jinsil mahdud. Sa makaayon ko katharo o Imam Tahawi. Ngoto i di tharoon a jism, nga ba i jism na lawas a giya lawas tano. Aya pagminan roo a jism na jism a langon o shay a kowan, adn a katatagoan iyan sa giyangkaya faragh. Sa giyangkaya empty space na adn a katatagoan iyan. Sii ko makhluq o Allah a darpa na matatago ron na ngoto i jism. Adn a kaposan iyan ago adn a kowan iyan. Inaloy pn anan o Imam At-Tamimi sii ko kitab iyan a I'tiqadu Ahmad bin Hanbal. Na giyoto pn a di tano di katharo a so yadullah, na kna ba mipsang ka so yadullah. Ipndalil, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Langon tano ipndalil nga tharo, thumma stawa alal arsh. Langon tano nan ipndalil. Sii tano miyakambida sii ko kapmaanay ron, antonaa i approach a sowan ka. Pmaanaan ka skaniyan. Pagina prnk ka, giyanan siyowa o manga kowan, manga Asha'irah. Prnk, tig iyan a so Allah miyag-istiwa. So, aya meaning a tafwid na tig ka so Allah na miyag-istiwa. Antonaa i maana o istiwa? O pagisagara rakn so istiwa. Sii ko maana niyan ko makhluq na panotholn akn rka. Istiqrar, irtifa, ago mlagid so hissi, ago so ma'nawi, ago tig ka man oto a qu'ud, al-julus, langon anan a istila, langon anan a meaning. Di nga maptharo a tig ka so istila na di matatago skaniyan sii sa lugha, ka matatago anan sii ko manga ma'ajim. Taman ka Ibnu Jarir At-Tabari, na inaloy niyan on angkoto a istila na pd saigh anan sa lugha. A giyanan a istila. Bn kagiya so manga Asha'irah a Mufawwidah, a giyoto i pakasal o Asha'irah, ba tago labo so manga awam, na di sa pngpd. Tharoon tano miyag-istiwa so Allah na prnk tano. O. Na ngoto a di niyan di tharoon na sokon so kowan, sokon so tafwid, na aya kon a maana di katawan so maana. Adn a manga maana niyan. Adn a manga maana niyan. Nga ba di tharoon a kowan. Adn a manga maana niyan, ogaid na ikl kami so Allah o ba mitafsira so manga mutashabihat para rkami. Ba mitafsira na pmaanaan ami sa kna ba giyoto i titho a maana niyan. So tomiyawil na tig iyan a miyag-ijtihad. Idha akhta, opama in akhta, na skaniyan ago so Allah i matao ron. Ogaid na skami na di ami pmaanaan. Di ami pmaanaan. Ago giyangkoto a katharo tano a mamanti na tig iyan a so tafwid, ogaid na ptawil iran bo. Di nga kapsoldan, di nga kapsoldan so poso pd ka. Nga ba mi, di nga ptharoon a mamanti. Ka okay lang nga na, Paganay so ta'wil na da marata on. Taman ki Ibnu Uthaymin na tig iyan na da marata on. Miyakapagayon tano bs. Khapakay so kata'wil. Taman sa tiya'wil iran pn so sabaad kiran na tiya'wil iran so jambullah. So sabaad kiran na tiya'wil iran so dhillullah. So pd iran na tiya'wil iran so nurullah. Tiya'wil iran so ruhullah. Ruhun khalaqahullah. So pd na giyoto. Adn bo manga salaf i pta'wil bo. Datar oto a jambullah. A tiya'wil o kadakdaklan kiran, tig iyan a di. Na so kna inithbat iran. So adn a miyaribat kiran. Basta bisa maribat ka, mubtadi' ka kagad, ngka i problema. Ka mubtadi' kon so Asha'irah ka di mana'wil, ogaid na so kata'wil na piyakay o langon o Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mlagid o Asha'irah ago Salafi. Taman sa sifat. Ngoto a jamb, na tig i Ibn Baz na sifat kon oto. Ogaid na tig iran a ba sifat. So, di malalagoy so Allah. Ataytu harwalatan. So nga ko rkaniyan na pphalagoy ako. Na pn aya kapitiyopan so sabaad rkano a tig i Ibn Baz, a tig iyan man oto a so Allah na di malalagoy. Di malalagoy so Allah subhanahu wa ta'ala, ogaid na di tano katawan so di kapalagoy niyan. Fal iyadhu billah. Aya rkami san, na so, ngoto a harwala, na paganay so harwala, na giyanan, na giyanan a harwala, na inimansob o Allah subhanahu wa ta'ala pn a muqabala, lil muqabala anan. Lil muqabala. Aya muqabala ibarat na, opama ka pgibadat ka, na mas magana ko i kapamalas. Giyanan i osayan ron o ba tintikan a manga ulama. Langon o pphakapon sa katharo akn, na o di akn sii ko manga mufassirin, lagid o Imam Qurtubi, so Imam Tabari, ago ta inali niyan. A si Imam Tabari na piyakatanatay niyan, lillahi yadun laysa jarihatan. Kna ba anggota. Nga ba mi di pakambalbal sa di tharoon a anggota, ribat oto. Mana di, kiyakoba ko nga. Da akn dn matharo kapitiyo na so kowan. Ibarat o pitharo ka a so lima o Allah, na aya pagmin ka na so yadullah, na rominek ka dn. Na miyapasad. Nga ba ko oto psangka, da akn tharo a skano na kowan, pitharo i anggota. Aya bo di tharoon na si Ibnu Jarir At-Tabari, piyakatanatana iyan. A tig iyan a yadullah laysa jarihatan. Na so manga Salafi, Salaf oto, o. So manga Salafi na aya kapitiran, na so di tano ptharoon a jariha, na di tano ptharoon a kna ba jariha. Ngoto i kapitiran, kowan. Tawaqquf. Na kaonotan iran so kowan, Salaf, di. So Salaf na piyakatanatana iran a kna ba jariha. Kna ba jism, pitharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na aya kapito Ahlus Sunnah, so miyangaona niyan. Ahlus Sunnah, ago Ahlul Hadith, a tig iyan, Allahu laysa bi jism. Na giyoto so katharo o Salaf. Na aya rk iran na tig iran man oto a, di tano ptharoon a jism, na di tano ptharoon a kna ba jism, tawaqquf. Na lagid iyan pman, tig iyan a, aya rk ron o kowan, kiyaopakat on o Ahlus Sunnah wal Jamaah so kowan, Imam Tahawi na tig iyan a, ta'ala anil a'dha'i wal adawat. Soti so Allah, angiya so Allah o ba adn a manga a'dha. A'dha na anggota iyan. Na rk iran na di nga ptharoon a da, nga ba anggota, kagiya so anggota, na nga ba da dn mali sa Qur'an, a tig iran. Di. Piyakatanatana o manga Salaf a so giyanan a lima, giyanan a yadullah, wajhullah, ago giyanan a manga kowan, qadamullah na laysa bi jariha. So Allah na laysa bi jism, ago so Allah na ta'ala anil hududi wal ghayat, wal arkani wal a'dha'i wal adawat, na san ami kinowa so aqidah ami. San ami kinowa so aqidah ami. Kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Miyakamoayan so Allah, na da dn a shay, nga ba skaniyan matatago sa poro sa baba. Na so sifat o Allah na qadiman. Aya bo, sii kiran, aya kapitiran a so Allah, na da katatagoan on, ka da pn a darpa. Na inadn o Allah dn so doniya, na sisii skaniyan sa poro, na sisii sa baba, so alam, na sisii so Allah sa poro, na sisii so alam sa baba. Na mimbaloy a sifat iyan so al-ulu. Aya kapit ami na sifat o Allah so al-ulu. Skaniyan a'la, ali, ulu, a da pn maadn so alam, da pn maadn so kawanan, diwang, poro ago baba. Da pn anan maadn. Ago ngoto a katharo ami a mawjudun bila makan na di niyo psangka, ka aya miyasangka iyan o si Sheikh Albani. Pakaisa. Allah, pakaisa. Na si Sheikh na mufawwida, da, pamana, di ta'wil. Ogaid na aya pakaisa ka on. Lagid so manga ulama na ino ami pagaloy na kanibo ami. Ino ba ngka pta'wila so nuzul? Tatariman ka so kapta'wila ko nuzul, kapton ka pmbaba sa amr, odi na rahmah. Tariman ka na, odi na ba ngka pta'wila mambo so nuzul sa amr, odi na rahmah. So hadith nuzul. Aya maptharo san. Na skami na tafwid. Ngoto na khapakay so ta'wil, khapakay so ta'wil, aya maptharo na khapakay so ta'wil. Khapakay so ta'wil, ago miyaopakasan so Ahlus Sunnah wal Jamaah. Opama ka piyakay piyakay o manga Salafi so kata'wil ko jambullah, kilid o Allah, na di kami khapakay tuma'wil. Opama ka tiya'wil ko so fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Na mana da katharo, "Wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama." Lomibad so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na antonaa i pitharo o Allah? Tig iyan a, "Ya Rasulullah," tig iyan a, "wa ma ramaita, gowani ko lombad ka, na kna ba ska i lomibad ka, sakn i lomibad." Na man, aya literal a minggolawla so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na antonaa i pitharo o Allah, sakn i minggolawla ron. Giyanan i paonayan a giyanan a kowan, ino so sabaad ko manga Asha'irah, na ta'wil siran ka sa'igh, jaiz so kata'wil. Na isa on pn na so Imam Ahmad bin Hanbal, rahimahullah ta'ala. So Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, na antonaa i pitharo iyan. Tiya'wil iyan pn angkoto a tig iyan a, inisaan skaniyan kagiya, tig iyan a, "Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa," khapakay ta'wil na tig iyan, di, tig iyan a di kon khapakay. Ogaid na, an Hanbalin, anna Ahmad ibn Hanbalin ta'awwala qawlallahi ta'ala. So Hanbal na tngd minsan o Imam Ahmad bin Hanbal. Na morit iyan pn. Baratos ka, adn a morit ka a tngd ka minsan. Na so di ko pkharibat na kaka pn so Hanbal. Na gdanga so closeness iyo. Tig o Hanbal a tig iyan, ta'awwala, anna Ahmad bin Hanbal ta'awwala qawlallahi ta'ala, "Wa ja'a rabbuk." Pitharo o Hanbal a thiqah, thabtun. Tig iyan man oto, ta'awwala qawlallahi ta'ala, "Wa ja'a rabbuka," tig iyan a, "annahu ja'a thawabuhu." Tig iyan a aya miyakaoma tig iyan a so balas iyan. So isa a riwayat na ja'a amruhu. Oriyan a pitharo o Al-Imam Al-Bayhaqi, tig iyan man oto, "Hadha isnadun la ghubara alayh." Giyanan a tig iyan a isnad na da a saning-saning iyan. Sahih. Aya inismbag ron o manga kowan, na kowan ko di, daif kon, di, ito na daif. Tig o Imam Daraqutni a number one sa ta'lil, ilal, sa ilal. Tig iyan man oto a Hanbal bin Ishaq saduqan. Pitharo o Imam Dhahabi, tig iyan a Hanbal bin Ishaq al-Hafidhu thiqa, tanto a kasasarigan. Tig o Imam Khatib al-Baghdadi, tig iyan man oto a Hanbal bin Ishaq, tig iyan, kana thiqatan thabtan. Tanto dn a kasasarigan sa da saning-saning iyan. Na daif kon. Na kagiya na inidalil iyan so Imam Abu Hanifa. Pitharo kon o Imam Abu Hanifa, so kon so giyoto a pitharo iyan. Tlo ito inaloy niyan a katharo. Giyangkoto a katharo iyan, a katharo kon o Imam Abu Hanifa, iyan pn a problema. Na lagid o ba, dapat na aya ptharoon ka na miyapanotol a so Imam Abu Hanifa na, ibarat o adn a amanatun ilmiyah, na ptharoon ka miyapanotol a so Imam Ahmad bin Hanbal, odi na so Imam kowan, odi na inaloy ngka a miyanotol on. So sanad iyan. Giyangkoto a tig iyan man oto a kowan, so Imam Abu Hanifa na pitharo iyan kon oto, tapi angaloy niyan kagiya, na aya miyanotol on na so Abu Muti' al-Balkhi a kadhab. Miyamangbal skaniyan sa hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. A satiman. Na langon a ulama, na barang-barang a pitharo, munkar, kadhib, kadhab, dajjal, barang-barang a inikowan. Da dn a miyailay tano a mitharo on a mapiya, sa mapiya. Taman ko Imam Ahmad bin Hanbal na tig iyan a, odi na isa kiran, odi si Imam Bukhari tig iyan a, la yanbaghi an yu'khadha minhu shay'un. Di mapiya bo dn a pkhoon rkaniyan a kowan. Dajjal, kadhab, kadhib. Na inaloy niyan sii a katharo kon o Imam Abu Hanifa sa lagid o ba katharo iyan. Na katii so katharo o Imam Ahmad bin Hanbal a imam o Ahli Sunnati wal Jamaah. Giyanan i pitharo ami. So Imam Abul Hasan Al-Ash'ari na inonotan iyan so Ahmad bin Hanbal sii ko manhaj iyan na tafwid ago ta'wil. Miyaliyar kano kagiya so ayat, ay so katharo o Imam Ahmad bin Hanbal a skaniyan na miyagtafwid bila ma'nan wala kayf. Na imanto na inaloy rkano imanto so sahih. Sahih a pphakadaif iran. Sahih a katharo o Imam Ahmad bin Hanbal a so tiya'wil iyan so wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Na imanto na antaa i mala i ilmo? So Imam Ahmad bin Hanbal o skano a di niyo papakay so kata'wil ron? Imam o Ahli Sunnah wal Jamaah, skano, antaa kano? Antaa pn i kitharo iyan, tig iyan a salakaw ki Ibn Taymiyyah ago si Ibn Al-Qayyim, ago salakaw sa giyangkoto a oriyan o 370 years a si ko Muhammad bin Abdul Wahhab, ago imanto, so manga bago imanto a miyawafat sa 2001, ago lagid sa ki Ibn Baz, Ibn Uthaymin, antaa on i manga ulama iyo manga ala a pitharo niyan a kowan, tig iyan a kowan, mbala i mujaddid o da. Kagiya tig ka papakayn ka so ta'wil. Na taro ka maoyat sa ni'maw di na qudra. Na tonaa i miyasowa ini, aya pakay sa kan. Antonaa i miyasowa ini giyangkaya katharo i Imam Abul Hasan Al-Ash'ari a piyakaribat iyan a ba ptawila so yadayn sa ni'matayn. Antonaa i maptharo ka on? Kagiya ska na piyakay ka, odi na korek, odi na piyakay nga, na si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na siyangkaya, odi na pitharo iyan a ribat so kaptawila sa yadayn sa ni'matayn, kagiya giyanan tig iyan a khilafu zahir, khilaful haqiqah, ikadowa na ghairu sa'ig sii ko ahlul lisan, ahlul lugha Arabiyyah. Na, giyoto i pakay sa. Paganay ron, no, si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na kna ba aya bo kitab iyan a gina Al-Ibanah. Adn a kitab iyan pn a kowan, lagid o kowan, na to so Fi Raddi ala Zaygi wal Bid'ah. Datar iyan so Maqalatul Islamiyyin, ago madakl a kitab o Imam Ahmad bin Hanbal. Salakaw ron so kitab iyan i sorat iyan, adn a manga morit iyan. Adn a manga morit iyan. So manga morit iyan na taman ko manga morit o morit iyan, taman sa pkhaoriyan a palapalid manga Asha'irah. So morit i lbi a matao sii ko pakaantapan o ustad iran. Giyanan a katharo ka giyanan, datar anan, datar anan. Tig iyan a piyakay ami so ta'wil. Piyakay ami so ta'wil. Aya siyangkai sa giyanan a kitab, na inaloy akn rka, a pitharo o Imam, so Amirul Mu'minin fil Hadith, so Ibn Hajar Asqalani na tig iyan a aya manhaj san, isa ko isorat anan. Ngoto pn a di iran di tharoon a tig iran aya kon, lagid o ba giyoto dn i miyanggolawla a sisisiran ko Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, a miyailay iran angkoto i mori a last a kitab a inisorat so Al-Ibanah. Taman imanto na mukhtalafun fihi. Antonaa ini last a inisorat a kitab o Imam, kowan, Abul Hasan Al-Ash'ari. So pd na tig iran so Ibanah. Na giyangkoto, so pd na tig iran so giyangkoto a kowan. Angkoto a tig iran, angkoto a kitab a Fi Raddi ala Zaygi wal, kowan, wal Bid'ah. Mukhtalafun fihi. Basta mukhtalafun fihi na o adn a amanatun ilmiyah niyo. Ibarat o adn a kasarigan so katharo iyan na dapat na da plagiarism san. Pagilin ka, adn a ikhtilaf, ogaid na aya kapit ami ron na mabagr, na giyangkoto a kowan. Di giyoto a datar o ba pure-pure na miyanggolawla. Miyanggolawla. Ka miyakadakdakl a dakatira imanto, manga doktor. A di iran di tharoon na aya mori na giyoto i giyanan i paganay. Kagiya ipoon ko i'tizal, na tig iran na, kagiya i'tizal na piyamangbalay na giyanan a Al-Ibanah. Na so pd na tig iran a di piyawanaan iyan angkoto a isa na giyoto. Na giyanan na aya manhaj iyan, tig o Imam Amirul Mu'minin, na aya manhaj iyan o Al-Ash'ari na da a kata'wil. Da a kata'wil. Na opama ka, datar iyan mambo sa mambo. Datar iyan na so manga tomiya'wil, mbarang-barang i ta'wil iran so kiistawla, madakl. So Al-Kalbi na tig iyan a sa'ada, so manga pd na kowan, tononosan. Na lagid aya. Opama ka tiyawil iran ko manga mu'awil na miyag-ijtihad siran bidn. Opama ka miyaribat siran, actually na miyag-ijtihad siran na giya pinakatanodan iyo. So miyagtawil ko manga kowan, manga Asha'irah, na di iran di tharoon, Allahu a'lam pa rin. Mbida ago so Mu'tazila. Ka so manga Mu'tazila ago so Jahmiyah, na aya kapit iran, na aya kapit iran na tig iran Allahu lam yastawi. Pn a psangkaan iran so mansus. Giyoto i kapa, ibarat o kowan, pakabid'ah tano siran, di na pakapiran. Ka pitharo iyan, pitharo o Allah, thumma stawa alal arsh, siran Allahu lam yastawi. Na antonaa i meaning a istiwa, tig iran a meaning a istiwa anan na istila, istawla. Ngoto i mbida o Mu'tazila ago so Asha'irah. Ka so manga Mu'tazila na tiyangkd-tangkd iran a meaning a istiwa na istila, na piyakada iran so istiwa. Na giyoto i tig tano a o di kano kafir na mubtadi. Na so manga Asha'irah na tig iran a di. Ilayin to so istiwa na ilayin tano so manga maana niyan. Na pd ko maana niyan na al-istila. Ilayin tano sa lugha na istila. Na giyoto i pinili iran. Na opama ka miyaribat siran, miyaribat siran sa lagid o kiyaribat. Kiyaribat o tomiyawil sa istiwa sa qa'ada. Madakl a ulama Salafi sa miyaona a qa'ada, jalasa. Pagaloy pn o Ibnul Qayyim, da niyan, nga ba niyan kapita, pagaloy niyan so manga onaan iran a ulama. Miyangaona na ulama manga Salafi, na kapit iran na jalasa, ago si Ibnu Taymiyyah na lagid o ba sii skaniyan ma'il sa qa'ada, sa giyanan a qa'ada. Lagid o ba, da tangkda. O miyaribat so mitharo sa qa'ada, miyaribat mambo so mitharo sa istila, miyaribat siran, miyag-ijtihad siran. Siran so Allah i matao kiran. Adn a hadith a miyatharo iyan a kowan, basta so miyag-ijtihad, na manasan skaniyan opama ka miyaribat sa isa. Na o miyakakorik na miyadowa. Miyag-ijtihad siran. Manga mufassirun. Pikilaya rka so miyakadakdakl a mufassirun. A tiyawil iran so istiwa sa istawla. Na opama ka miyaribat siran na inismbag iran ko Allah. Ya Allah, na sa'ig anan sa lughatul Arabiyyah ago inilay ami so miyag-ijtihad kami. Na so sakn on na lagid tano. A da maakls pipes a kowan, aya bo maptharo tano ran na lagid o pitharo o Amirul Mu'minin fil hadith. Hadhihi minal mutashabihat, na tig iyan a nufawwidu amrahu ila Allah. So tito pakaantapan o Allah, maana niyan na so bo so Allah i lbi a matao ron. Although katawan tano so manga maana niyan sii sa lugha, na ipmbalingan tano parin ko Allah so maana niyan. Na giyanan a manga ister na kipakaisa anan sii ko manga kowan, sii ko manga mu'awwilah. So may ka, aya inibitiyarai o Nabi na so Arsh. Ha? Ino, makaayon ka san, odi. O makaayon ka on, odi pakan, pakan sa, o makaayon ka on na, ino, makaayon ka on, odi. O makaayon ka on na, bgay ka sa hadith. Paman na dalil a so Nabi na inibitiyarai niyan na so Arsh na giyangkoto, kiyanaro iyan a giyangkoto a katharo o Arsh sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Paganay ron na kailangan na mamadi pasin sii sa giyangkoto a mitharo ron a ulama. O ba exactly a pitharo na, kabasa rkano, asar na basta na pagisa ron, na pagisa na, na clarify na pasin. Amay ko na miyaribat dn so understanding akn. Clarify niyo pasin sa giyangkoto a mitharo. O ba sasangkaan iyan o ba miyakambitiyarai so Allah ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasi ma'lum anan. Ma'lum ko manga Muslimin, manga Muslim na miyakambitiyarai so Allah ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ay bo katawan na nigo sangkoto a masa. So bo so siyabot on. Na giyangkoto a inithbat iyan, a tig iyan man oto a miyakambitiyarai a tig iyan so Arsh ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di akn katawan o ba niyan pitharo a tig iyan a siyangkai a mitharo, miyambitiyarai so Allah ago so, kailangan na mamatalo ron anan, a margn a giyangkoto a noto, khatampoan tano so pagari tano sa di bnar. So imanto, na giyangkoto a kabasa, antonaa on, pngimnar ako, makaayon ako a miyakambitiyarai so Nabi ago so Arsh. Paganay na miyasmbag akn sa miyaona. Ati a, miyapasad a miyatamat ami so Sahih Bukhari, kabir to kabir. So Sahih Muslim, kabir to kabir. So Sunan At-Tirmidhi, kabir to kabir. Ago so sharah iyan na Tuhfatul Ahwazi. Na kabir to kabir, manga 12 volumes so di pribot oto. Na miyapasad ami so kowan oto. Ago giyanan a Sihah Sittah na kabir to kabir na da datar on na hadith. Da datar on na hadith. Sabap roo na, igira na sa alim, na makaneg ka sa hadith, odi na datar on na katharo, na antonaa i song ka paganay? Pag-research ka. Pag-research ka. So ngoto na oras dn a kiyatharo iran roo sa onta gagawii na piyag-research-an akn o ba adn a matatago anan ka so katawi akn on na, katii a miyakasobra ko 8 ragon sa South Africa, na binisi akn a ginawa sa kapamatiya sa hadith ago so manga shuruhat hadith. Na da dn a miyaneg akn a datar anan. Taman sa miyatoon akn bo anan, na sii matatago sa giyangkoto a kitab inaloy akn a kowan, kitab o Imam Al-Qastallani. Roo akn bo miyailay so kitab o Imam Al-Qastallani. A so Imam Qastallani na sharih sa Bukhari. Sharih skaniyan, isa skaniyan ko miyamagosay sa Sahih Al-Bukhari. Na adn a kitab iyan, aya lagid o Al-Laduniyah, Al-Lakunaniyah, tas Al-Laduniyah. Al-Laduniyah ko pagkadai. Na miyaaloy ron, ago da niyan pn tago i sa sanad. Inaloy niyan. Ago adn a inibtho niyan on, inibtho niyan a Tafsirul Ishari. Na lagid anan, na bnar so miyakabatiya ron na miyabatiya iyan oto. Na kagiya kapipikiran iyan on, kapipikiran iyan on na so Imam Qastallani na muhaddith na adn a sanad iyan, na pipikiran iyan a di niyan panotholn o miyanothol iyan oto sa adn a sanad o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So miyag-i'timad skaniyan sa giyangkoto a manga sanad, a giyangkoto a miyanothol na so sanad iyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam miyag-i'timad ron. Ogaid na skami na datar di, o kailan i so manga post akn. Na makailay ako bo sa da'if pn. Irtaqa ila darajatil hasanah, di ko ptarimaan gid. Inonta sa, na to, adn a manga qara'in iyan a pd ko manga aqwalus sahaba, ago adn a ijma' ron. Lagid anan. Di o tarima sa manga datar anan. Aya pn o da sanad iyan. So, aya bo maptharo tano ron, na pure a, adn a kiyasoratan on a hadith. Opama ka pngilbon iyan sanad na so sakn, na so pithamanan na nga ba makaisa gawii, makadowa. Di so rasmi a pngilbon sa Maktabatus Shamila, sii ko manga mbarang-mbarang a kitab, ago piyangilay ko mbarang-mbarang a pinadownload akn dn, na da miyailay akn a sanad iyan. So katawi akn on, di akn ptharoon a da datar oto a sanad. Aya katawan akn on na so jahala na siyang tigo sa ginawa ko. Da a katawan akn a sanad iyan. So sakn on. Wallahu a'lam. Oway na sanad iyan na so taw na matao ron. Odi na so aya kisa na giyoto a pitharo on. Si Sheikh, kuwan, kuwan. Bilang ara kano, ami kuwan, ami ako to, oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Paganay ron a mulahadha sa giyangkoto a miyaaloy niyan, na giyangkoto a Faidul Akbar, tig iyan a si Abi Abu Muti'. Naam, tig iyan a kadhdhab wa talas. Samanoto na aya pkhasabot on, na giya Fiqhul Akbar, na Fiqhul Absar, na ba tito a kitab i Imam Abu Hanifa. Giyoto i kama, lagid o giyoto i siyabot. Aya problema, giya manga ulama, datar i kowan, sii ko miyaona a debate ami, si Imam Mahdi, Ustadh Mahdi, taman ki Abdul Jalil, na gogosan iran na giyangkaya kowan, Fiqhul Akbar, sii ko manga osayan iran, manga kowan iran. Fiqhul Akbar ago na Fiqhul Absar. Samanoto na siya ni manokil sa manga kabokagan na katharo bes. Ha? O ba niyan, skaniyan, niyan tarimaan, na giyoto a manga ulama na tatarimaan iran. Mona ka bo oto, ha? Na salakaw so rok, tito a nisbat a giyangkaya Fiqhul Akbar. Na imanto a ribatal, aya pkharayag akn sii manga pagari a. Ha? Ino akn, isa giyangkaya debate, a di akn boka i giyangkaya kitab, dowa kitab i Imam Abu Hasan Ash'ari. Ago niraw pn a madakl a kitab si Imam Abu Hasan Ash'ari. Da nga pn a pangaloya. Ago da nga pn a aloya so manga katharo iyan sii ko manga kitab iyan a mipagayon iyo sa aqidah. Ino man i di rito, ino kagiya inibgay akn kagiya dowa kitab, a tig akn a anda sii sa giyangkaya dowa kitab, so mipagayon iyo so datar tiyawil iyo so kowan, katawan iyan a di mipagayon iyan. Aya bo ini so magiya, mabda, na tig akn a madakl a kitab si Imam Abul Hasan Ash'ari. Da nga pn a aloya, ago da nga pn a aloya sa katharo, antaa mailay, antaa matanto. Aw, piyora giyanan a kowan ka. Aw, datar opama si Imam Abul Hasan Ash'ari, tiyawil iyan so istiwa sa istila. Ha? Imbala niyan sa kowan, giya, giya, giya. Di ka pn a aloya. Ha? Kadi a pagpagalen ka na so makababagay sa kowan, kitab. Na kabaya so kitab ko kitab, di ka tiya, o, kitab, na ba PDF, na ba Xerox. Ha? Ito na ikowan ta. Na imanto, sii sa giyangkaya ribatal, na pati, aya tanto na kasi, kasabotan o manga kowan tano. Mismo si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na di mipagayon a giyangkaya manga. Babatal niyan so panarima o manga Asha'ira. Pengangaran sa Asha'ira imanto. Ha? Adn a research a Naqdul Imam Abil Hasan Al-Ash'ari li Mu'taqadil Ash'ariyya fi Sifat. So kiyabatal a kinaqd o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari sii ko manga panarima o Ash'ariyya, pengangaran sa Ash'ariyya sii ko sifat, sii sa giyangkaya masa. Sii kaya oriyan o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Ibarat iyan, ha, awwalan, hamlu nususi sifat ala haqiqatiha. So kaprorana ko manga sifat, kapmani ko manga sifat sii ko haqiqa niyan. Sii ko Ash'ariyya, sii ko Ash'ariyya na sasangkaan iran o ba di pmaanai so manga sifat sii ko haqiqa niyan. Manga ulama Asha'ira, oriyan i Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Datar iyan a si Abu Hamid Al-Ghazali, a masdar iyan Al-Manqul, safha 251, na tig iyan oto a, "Fadalla fariqun wa ajarruhu ala adh-dhahir." Aya dn tig iyan so manga taw a di na di pmaana so manga nusus sii ko dhahir iyan, sii ko haqiqa niyan. Ano ko? Iyan ka Ash'ari imanto. Ha? Imam Ghazali, niyan ka Hujjatul Islam. Niyan kalalakaw na ulama, ha? Ada. Taman pn sa piyakakafir iran so di iran di pmaana so nusus sa dhahir, odi na haqiqa. Datar iyan a si Sawi, sii ko tafsir iyan, Hashiya ala Tafsir al-Jalalain, a tig iyan oto a, ano oto so kowan iyan, kiyatafsir, al-akhdhu bi dhawahir kitab wa sunnah min al-kufr. Pd iyan sa kufr na ba nga prora, di maanai so manga nusus sii ko dhahir iyan, manga pakaantapan nga siya, manga nusus sifat. Manga di pmaanai sa haqiqa, literal meaning. A di na tig iyan a pkakafir. Di na oto ka siran sii pkakafir ka tano. So, oto so Allah. Ha? Aya pn a datar iyan, na si aki ini, Ibn Furq, o di o pribat, si Ibn Furq aya. Ha? Ibn Furq, a tig iyan oto a Mushkilatul Mujassima, ha? Adi si Abil Ma'ali Azhari. Mushkilatul Mujassima, oto, Mujassim tano, aya pakatan sa giyangkaya Ahlus Sunnah wal Jamaah, Mujassim. Annahum qalu, iran di tharoon na nuthbitu ma'anil alfaz ala haqiqatiha. Kagiya iran di tharoon giyangkaya manga Mujassima, Panari di iran di tharoon a dantoon, ithbat. Dantoon tano so manga lapiyat sii ko haqiqa niyan. Oto. Aya maana oto na so di tano di kapmani ko manga ayat o sifat sa haqiqa, na sii kiran a mujassim. Oto. Imanto na tonaa i panarima i Imam Abul Hasan Al-Ash'ari? Ino, di pagayon iyan a giyangkai manga ulama mutaakhirin. Ha? Oto. Anda katoon sa giyangkai a kitab Imam Abul Hasan Al-Ash'ari? A so tig iyan a giyangkai a miyaaloy tano a so haqiqa, so kadi kapmani ko nusus o sifat, ayat o sifat, manga sifat, manga nusus, manga sifat, na kufr, odi na dadag, giyangkai a miyaaloy tano, o. Na oto, na kapira tano maaloy. Giyangkai a katharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Oto, kitab. Pure. Kna ba totolan, kna ba si marites, kna ba pamana pitharo i Amirul Mu'minin, ka mismo skaniyan i mitharo on. Kataya, ha? Tig iyan oto a, da pala datar iyan sii ko biyadai na ala zahirihi wa haqiqatihi. Sii ko zahir iyan, sii ko haqiqa niyan. Na so manga ulama a mutaakhir na piyakakufr iran, sabaad oto na pkadodog iran si Abul Hasan Al-Ash'ari. Giyoto i karina sa di mipagayon o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari o giyangkai a manga ulama. Na ba iran tiyoontan. Ino giyangkai a manga Ash'ari na aya dapat i masokor na Ar-Razi. A si Imam Razi na iyakal na piyagtajdid sii sa giyangkai a manga Ash'ari. Na matag iran ba i Imam Mansur sa giyangkai a sii ko manga ginawa sii ko kowan, ki Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Di man, sii ko haqiqa bo na miyakasosopak i san. Na ikadowa, sii pman sii ko kowan, istiwa. Allahu Akbar. Katawan tano so aqidah o Ash'ariyah. Tig iyan a giyangkai a si Ibn Furqa, tuwuffiya 406, sii ko kitab iyan a kowan, na kitab iyan a inipmaana niyan ko istiwa, bal huwa ala ma'na al-ulu bil qahr wa tadbir. O. Ha? Giyanan i, giyanan i, katawan tano di, giyangkai a istiwa na, o so istila na, inipmaana iran ko istiwa na istila. Ha? Ino, mipagayon iran si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Ati, tonaa i pitharo i Imam Abul Hasan, Imam Abul Hasan Al-Ash'ari sii ko kitab iyan giyangkai a Ibanah. Ati, Ibanah pman. Ha? Di tano kowan. Kataya, laman tig iyan a oriyan o kiyatantoan iyan ko istiwa. O. Ha? Kowan, ko istiwa na simbag iyan a giyangkai a manga taw a tiyawil iran so istiwa sa istila. Oto. Wa qad qala qailun minal Mu'tazilah wal Jahmiyyah wal Haruriyyah, inna qawlallahi azza wa jalla, "Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa," annahu istawla wa malaka wa qahar. Oto. Giyangkai tig iyan a di katharoa sa so istiwa na istila ago mulk odi na qahar, na katharo ini, panarima ini o manga Jahmiyyah ago Mu'tazilah. Na ba panarima o kowan. Ha? Kataya tig iyan a, "Wa jahadu an yakuna Allahu azza wa jalla 'ala 'arshihi." Inongkir iran o ba so Allah na sii ko liyawaw o Arsh. Karina sa, tanto ni Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. So, istiwa na so uluhiyyah. Tig iyan a giyangkai a istiwa, kaptawil iran sa istiwa sa istila, odi na ulul qahr wa ulul makana. Na kowan anan. Kat manga katharo o Jahmiyyah, panarima o Jahmiyyah, Mu'tazilah. So, na mana? Sii ko haqiqa, sii ko istiwa. Na, somong tano pman sii ko nuzul. Oto. Sii ko nuzul, an iyo kasaboti. Ha? An iyo kasaboti. So, manga Ash'ariyah na, katawan tano, tawil iran so nuzul. Sa makaisa na, pnggiraw siran a aya pthoron na so malaikat. So, miyakalala oto a kowan. Pamana aya pthoron na, tawil iran so nuzul, yanzilu Rabbuna. Toron so, mbabaw na toron so Allah. Na tig iran a di, so malaikat, malakun min malaika. Malakun min malaika. Di miyaaloy ini. O, sii ko manga kitab iran. Na kaisa pn na tig iran a rahma, tig iran man a amra. Ha? Pamana pnggiraw so malaikat, antaa i pamangni rakn na kowan. Ndon, antaa i pamangni rakn sa rila, pilian ko so antaa i Jibril. So Allah, so manga malaikat, so Allah subhanahu wa ta'ala. Oto. Inongkir iran so kowan, so nuzul. Di iran tarimaa so nuzul, tiyawil iran. Oto, na, mas miyaolog siran so kala, miyakasodog siran. Anda, igira maingka na makapanakoto siran. Kagiya aya pitharo na, aya ko mamano, giyoto a nuzul Qur'an, aya pitharo, giyoto a pitharo na so, na, bagi pa na ri may kowan, Imam Abul Hasan al-Ash'ari, katoon tano so isa iyan kitab iyan Ibana. Aya pman. Ha? Oto, manga usul aya, manga mu'taqad. Oto. A mipagayon tano Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Safha 47. O, safha 47. Na'am. Ha? Wa nusaddiqu bi jami'i riwayat allati yuthbituha ahlun naql minan nuzul ila sama'id dunya. Paratiyayaan tano so langon a manga riwayat a tiyangkd, inithbat o manga ulama, pantag sii ko nuzul, hadithun, giya so hadithun nuzul. Wa anna Rabb azza wa jalla, kataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na di niyan di pitharo. Oto, skaniyan i pitharo, na skaniyan i pitharo, hal min sa'ilin, hal min mustaghfir. Karere. Ami, kowan, aya tatakhlis ni Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Datar iyan na sii ko giyangkaya Maqalatul Islamiyyin, 172. Ha? Ino giyangkaya 172 saya? Aya maana niyan, Maqalatul Islamiyyin. Kitab pn i Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Na bo di mabasa tito na katharo. Kataya, ini niyo. Kitab. Di so paborito ron na kitab. Basta ka dapat tagin na kitab. Kna ba Xerox. Kna ba kowan. Kataya. Ay, di biya ka so kabaya iyo. Na. Wa yusaddiqun. Aya maana na tig iyan so manga, so ahlul hadith. Paparatiyayaan iran so langon a manga hadith a miyakatalingoma, kowan, miyakatitiyang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pd on, anna Allah subhanahu yanzilu ila sama'id dunya. Ha, pd sa giyangkaya manga hadith na matamataan a paratiyayaan iran a so Allah subhanahu wa ta'ala na ptoron sii ko langit, sii ko langit a tomampar sa doniya. Na oriyan iyan na giyoto, inaloy na giyoto a pakataro so hadith. Subhanallah. Anda, sii sa giyangkaya manga kitab i Imam Abul Hasan al-Ash'ari. A tiyawil iyan so nuzul. Sa amr, malaika, malak, amr, rahma, sa datar o kaptawil na giyangkaya manga miyaaloy tano a manga ulama Ash'ari a mutaakhir. Kaya kowan tano na giyangkaya bid'ah, ha? Sosopaan, siya ba sopaan, na ba iran tito onotan. Ino manga usul a manga bandingan. Ino ba ini manga branches. Oto, opama na da na mipagayon iran si Imam Abul Hasan, pd iran a ba ma'sum. Ogaid na tig iyan kaya manga usul a manga panarima na tig iyan di mipagayon si kowan. Na giyangkaya manga ulama ka mutaakhirin, na ptawil iran, di na di maana sa salakaw. Na sasaksi a, katii manga katharo i Imam Abul Hasan al-Ash'ari, so pakaw manga ulama iyo. So Allah. Ha? Na, sii pman sii ko sifatul khabariyah. Tig iyan kataw datar oto kagiya. Sii ko yadayn, ha, datar o yadayn. Katawan tano dn, ati, pitharo i kowan. Abul Ma'ali Al-Juwayni, sii ko kitab iyan Al-Irshad, safha 155. Alladhi yasihhu indana, aya tig iyan a korek a tindg ami, hamlul yadayni alal qudrah. O, roranan maanaan so yadayn sa qudrah. Kapamagaga. O, samanoto na siyangka iran so yadayn sa hakikat. Madakl pn, aya pn pangalin iyan o manga ino, aya ba gii panarima iyan o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari? Nako. Aya ba gii panarima iyan? Datar iyan a giyangkoto a miyaaloy tano. Ati, Kitabul Ibana. Ha? Kitabul Ibana. Ati giyan a, so ati giyan so yadayn alal haqiqah. Mataan iyan ko marayag, ha? Ha? An yakuna ala zahirihi wa haqiqatihi. Ha? Lima khalaqtu biyadayya ala zahirihi wa haqiqatihi min ithbatil yadayn. Oto. Ha? Pag-ithbat so yadayn sii ko haqiqat iyan. Ino, giyoto bo, di. Piyakatan iyan, piyakatan iyan, tig iyan a, pag-ithbat, ithbatu yadayn lillahi ta'ala fil haqiqah ghayru ni'matayn. Allahu Akbar. Pitharo so yadayn sii ko haqiqat iyan, na ba giyoto. Ami pman a khapakay pman a niyan oto, mipagayon ami si Imam Abul Hasan. A ba niyan ay piyakatan a sa na ribat so yadayn, ay ni'matayn. Piyakatan a iyan, ghayra ni'matayn. Di tig iyan, ribat so kapagapman iyan ko yadayn sa ni'matayn. A giya na tig iyan a ni'matayn, na ghayru sa'ig sa duga. Ha? Mananotnot kami, manga pagari. Skano manga mokar. Ha? Wala. Si bo ki Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Miyada kan, miyada na giyangkaya manga Ash'ari, minaliter na giyangkaya Ash'ari. Datar iyan mambo na sii ko kowan, giyangkai a sifatul ulu. O, miyaona na miyaaloy tano. A giyangkai sifatul ulu na sasangkaan na giyangkai manga Ash'ari. Ha, giyangkai tig iyan na di niyan pngatanaan a giyangkai mawjud bila makan, na makowa sa dadarpa. Orot mo ka, orot mo ka na kowan. Sangka, kowan iran, mbolang iran oto ko uluhiyah. Ano makowan? Sangkaan iran so kapakamomoyan o Allah sa kowan. Ano, iyan man ito. Ati so Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Miyaaloy ko Asma. 1 minute? O, na, pangita ko ala, kailangan na rin tano. Alhamdulillah, ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Assalamu alaikum. Satiman a pakaiza o. Sa, kagiya kasi ka so pakaiza. Di nga di tharoon a haqiqa, tig a kowan. Kna ba di nga di tharoon a haqiqa. Kna di nga di tharoon a haqiqa angkoto a yad. Oto may pakaiza, may pakaiza. So haqiqa o yad, na katawan ka so maana niyan na tharoa ngka antonaa on i haqiqa o yad. Antonaa i zahir o yad? Ago ikonar ka pasin. Antonaa i kowan, mutazahir. Zahir o yad o haqiqa o yad. Na tharoa antonaa niyan. Kagiya pa, mapira kami pakaiza kagiya na di nga bidi tharoon a dhat, dhat di. Antonaa i maana niyan? Kna ba so translation iyan, so maana niyan. A di nga di tharoon, tharoon kami. Tharoon kami antonaa giya haqiqa o lima a pikiparatiyaya kami. Kaparatiyaya ami ba manga magtharo. Sige, ito na, na. So, maana ko pman iyan a kna ba explanation ako. Pagkagili kaya niya, giyangkaya kowan o haqiqa. Ha? Pitharo tano na basta haqiqa na sorang o majaz. Antaa so haqiqa? Ha? Mataan. Apiya, miyakapira kami no masmbag. O ba giyanan i basis ka, na giyangkaya dhat, di nga mo pakasmbag, pakakowan a kagiya. Apiya giyangkaya dhat na adn a maana niyan ko loga. Oto. Ino ko di pman i so dhat sii ko loga. Mani nga maso dhat ko loga, ka na maana niyan ko loga. Ka isa maana niyan na dhatu shay, na so pakasal o shay, a datar pama, adn a pama, lawasan iyan, lawasan iyan, sii ko maana niyan. Isa maana oto na jism, sii ko maana, maana, dhat. Ba giyoto mambo na o tanto ka so dhat, a tanto ka so jism ko Allah. Oto. Ay, importante na so maana so yad sii ko haqiqa niyan. Na antaa i mipagayon, ay mamala na antaa i mipagayon tano ron. Oto, antaa i mipagayon tano. Skano na yad na, rkano na yad na go qudratain odi na ni'matain. Na, aya pakaiza mala, question mark. Antaa i mipagayon iyo ron? Mipagayon iyo so manga salaf, mipagayon iyo so Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Ati si Imam Abul Ash'ari na pitharo iyan na halal haqiqa. Na, pakaiza si Imam Abul Ash'ari, Imam, antonaa i maana o yad ko haqiqa? Antonaa i maana giyanan a kowan? Na oriyan iyan na biyatala iyan so di kaptawil ako yad sa ni'matain ago qudratain. Sa maana oto na ribat kano. A di pman sa yad sa ni'matain ago kowan, qudratain. Bata, iptgl iyan a kagiya ago i, giya ago i yad i fokusan iran. Katawan akn anan. Mala dn anan i pzobah iran. Oto. Aya kiyapanang so Allah na dhat iyan, adn a yad iyan, ha? Adn a wajh iyan, adn a ayn iyan, sa datar o kiyatanto o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan a manga posan ka manga shubha. Ha? Datar man, manga maana niyan sa loga. Datar o giyoto a tig a kaida. So kaptanto ako dhat o Allah, datar o kaptanto ako sa manga sipat, tig a manga sipat o Allah. Katantoon iyo so dhat, adn a dhat o Allah. So dhat na maana niyan sa loga. Ba ka pakaosar sa basa, maana niyan sa loga. Oto, ano ka sa, antaa ka sa loga? So dhat na maana niyan sa loga. Anda ko na maana niyan so dhat sa loga. Ka na miyakami tampo so mujassima. Ano man ito? Ha? Mataan aki. Ati ito na man, ngiro kano, di niyo kami kita po, kaya ka, paparatiyaya niya, so dhat o Allah, na ba da ko datar o dhat o makhluq. Niya pa sa Jupiter. So mambo so yad, ano man iyan sa loga, na ogaid na tanto so yad, na da ba da datar o yad o manga makhluq, niya pa sa tutuga, datar mo manga pd o manga sipat o Allah, manga pd a sipat. Sa pangni ta ko Allah, kiyasabotan, alhamdulillah, balasan o Allah subhanahu wa ta'ala. Nakukulo siya, ay, di ba? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Aya maana a problema sa giya manga taw. Ini, pitharo anan, mismo so Amirul Mu'minin, initero a tafwid so al-ibadah. Da, so sakn man. So sakn man. Na da a siyangka anan sa giya al-ibadah. Maka Allahu fawqal arsh, da a siyangka misan. So Allah, Allahu istawa, da a siyangka misan. Siran man i ribat, siran i di mangakog ko Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Pitharo o Al-Baihaqi. Pitharo o Ibn Taymiyyah. Aya igira a pitharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. So istawa, ba plagid sa ibadah, go apiya da san, aya pagmi na fi'lun fa'alahullah, fi'lun muta'addiyatun fa'alahullah ala arshi. Wa sammahu, pingaranan iyan. Galbk a ini, odi na fi'l a inikidiya o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko arsh iyan. Na pingaranan o Allah sa istiwa. Skaniyan na ini-translate iyan sa, tig iyan a istawa Allah, tig iyan, maka na di niyan soal. Ato isa ka makna. Ogaid na sii sa mata seminar iyan, ago khutbah niyan, ago mbarang-mbarang a post iyan, na so Allah, tig iyan a ano taw, mitekna sa poro. Sa poro iyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na sakn na mlagid kami ko Abul Hasan Al-Ash'ari. Langon a pitharo iyan san na pitharo akn mambo. Kapita. Langon a pitharo iyan san. Da, na da, wata na ta'wil, wata da niyan ta'wil a so jarita, so sakn na di ako makaayon sa ta'wil. So kataina ko ta'wil iyan. Kataina ko ta'wil iyan. Aya ibarat na so istawa na da iyan kata, istawa da, na skami miyaplagid siyan ko Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, ago so Amirul Mu'minin a tig iyan a giya istawa na pd anan ko mutashabbihat na itafwid ami ko Allah. So Asha'irah na kna ba onoti word for word. So manhaj iyan a tafwid skaniyan ago ta'wil skaniyan. Kna ba skaniyan nabi. Kna ba skaniyan nabi. So Imam Shafi'i na inonotan o manga Shafi'i. Ogaid na kna ba langon a ptharoon iyan a korek. At least na 12, 8, taman sa 20 a katharo o Imam Shafi'i sa Jadid. Na da ko Shafi'i a kinoiran a so Qadim. Giyoto. Na da a pzangkaan a sa ginawa ko, di niyan tharoon a pzangkaan ami. Aya khakowan angka san na so sa ginawa ko tharoon san. Ikadowa na wata tig iran a yadullah. Para tonaa i sabot tano a ipizangkaan a maana. Sa haqiqa, aya haqiqa o yad. Na ilay kano sa langon a dictionary ka aya haqiqa niyan, aya zahir iyan. Tonaa i zahir? Kagiya ba niyan pagari niyan i zahir ago haqiqa, na di niyan katawan i pmaana niyan on. Aya zahir na so awwalu shay'in alladhi tabadara fi dhihn. So paganay a sold sa otak ka. So bo so yad a, kowa angka so Allah ago so insan. Ka aya paganay a sold rka na anggota. Anggota. Na igira pitharo o Asha'irah a di ami rka, di ami pmaana ko Allah so haqiqa o yad sii ko Allah, na aya pagminan na di ami ipmasok ko Allah so haqiqa a giyoto so jariha. Na pagizaan akn skaniyan. Katawan iyan so maana. Di ta Ibn Taymiyyah, tig iyan a miyakalalakowan a bid'ah, miyakalalakowan a bid'ah, na di kon katawan o manga Asha'irah so kowan, maana o yad. Anda i pagizaan ami kiran, antonaa i maana o yad? Da bo maptharo iyan. Ka dhat kon. Na antonaa i maana? Actually, ipagizaan ka man a dhat. So dhat mismo, so dhat mismo, na pitharo ka so dhatul insan, na jism. Na tig ka katawan ka so dhatullah. So tito a maana niyan. Aya na problema kiran kita nuzul a inaloy niyan. Tig iyan anan, tanto anan a majority sa giyangkai a ummat, aya niyan mitharo na mlagid so Asha'irah ago Salafiyah. Si Al-Ghunayman, si Ibn Uthaymin, ago so miyakadaan majority sa giya doniya, manga a'immatul Islam. Ipoon ko Abu Bakar Al-Baqillani, pababa dn. Manga mujaddidun, manga fuqaha, manga muhaddithun a manga Asha'irah. Na aya niyan dn pphakarataan. So Imam Nawawi, a kilala sa intiro a Pilipinas, so Imam Ibn Hajar. Na aya niyan pkaitoon ka, di kon i mamanti, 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 na di magtafwid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di iran pagilayn a tepho makaitoon iran. Tig iran a nuzul. Na maana kapitira sa nuzul, isan ka, antonaa i nazala. Antonaa i haqiqa a di miditero na nazala. Sii sa lugha na aya haqiqa o nazala na miyanog. Na antonaa i miyanog? Ipoon sa poro na somiyong sa baba. Na igira pitharo o Asha'irah, na meaning oto na intiqal. Sa haqiqa o nazala ko pariso, ko mata, kowan, nisbat iyan ko Allah, idafa niyan ko Allah. So nuzul, na aya maana niyan sa haqiqa ago so zahir, al-intiqalu min al-ulya ila as-sufla. So matatago sa poro na somiyong, miyawa sa poro ka somiyong sa baba. Na igira pitharo o Asha'irah a di mi nan ipnisbat ko Allah, ibarat na di mi nan inisbat ko Allah na aya pagmin iran na di kami pngimnar o ba so Allah na angkoto, sisii sa poro na somiyong sa paganay a langit ka miyakaitito so paganay a langit. Mas mala so ikadowa a langit o ba so paganay a langit. Na tharoon ka, giyoto i tig o Asha'irah a di mi paratiyaya. Na sii na antonaa i kapitharoon on? Piyo, piyo, piyor kon a miyanog so Allah. Na antonaa i piyor a miyanog? Nga ba matag kowan? Tina, ibig sabihin niyan piyor a miyanog. Ko nga ba sii ko nisbat iyan ko Allah na poon sa poro na somiyong sa baba. Mitotogalin. Intiqal. Na taman kiran na di ran ipnisbat ko Allah so intiqal. Ka da a matharo. Na giyoto i maana niyan. Na isa kiran, okay. So kiyapanog o Allah, na sisii skaniyan sa paganay a doniya ka miyanog roo, tig iran a da, matatago sa Arsh. Sa, ngoti kon Asha'irah. Opama ka aya pagmin ka, miyanog na da bo makapanog ka sisii bo sa Arsh. Ka di kami sa paganay a langit. Di kami sa paganay a langit, na nga ba oto, ngoti haq, nga ba oto haqiqa. Na ipag-isa kiran, antonaa i haqiqa, antonaa i piyor a miyanog so Allah. Miyakasong sa kowan. Nga ba mipag-isa i kayfiyah. Ka so miyanog a tig ka, ngoti di, ngoti a yad, giyanan a kowan. Ago, giyanan a manga pd iyan a kowan sa. Na katawan tano pn a datar saqullah. Saqullah. Na tiyawil anan o Imam Abdullah bin Abbas, sa tig iyan a siya kowan, ngoti a Kashfu Shidda. Na giyoto i problema. Ka katawan iran so maana o lima o Allah, na antonaa i maana niyan, da bo maptharo iyan ka ipagsampo iyan so isa. Katawan iyan kon, na di niyan bo maptharo. Na di niyan tharoon, fal iyadhu billah. Di niyan tharoon a pagongkir ami kon so nuzul, miyailay tano, miyabatiya kagiya so katharo o Imam Ahmad bin Hanbal. Bila kayfa wala ma'nan. Bila kayfa wala ma'nan, di pmagosay. Amirruha kama ja'at, asar ka maaloy ngka. Di nga pnafsira. Ka ngaino so kapnafsira nga on na miyakatharo ka sa da matharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da matharo o Allah. Giyanan a tafwid na aya pakantapan ami sa tafwid. Na giyangkoto a igira a so manga ulama na miyabarang-barang a kapikira sa wata katharo, na prnk tano a manga awam. Prnk tano a manga awam. Ka di ka ptharo sa nganin a sa alongan a man sakata naja. San sa roman ka, na aya mitomopiya. Giyoto i pagmin ami a tafwid. Igira miyakadakdakl a pitharo o manga ulama, na aya pinakamapiya na roman ka tano. Nga ba giyangkoto a tig iyan a kowan, na pinggolalan o Imam Ahmad bin Hanbal. Na ngoto na kowan a tig iran a di niyan tharoon. Opama oto a istiwa, na da pikitawil i kowan ka haqiqa, ogaid na oto a haqiqa bo na ingit maana niyan na fi'lun muta'addiyun, fa'alahu Allahu ala arshihi. A tig i Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah miyang-explain on. Na nga ba oto, skano na ini iyan ko biskaniyan, ka tig iyo, istawa, miyag-istiqrar a tig iyo a kowan, miyag-istiqrar na to, mitekna sa poro a Arsh na da dn oto matharo. Na ilay niyan sa Qur'an, makapito, di karibat na makapito, malis, thumma stawa alal arsh. Thumma stawa alal arsh. Na ba aya kowan, aya bo maptharo iyo na miyag-istiwa so Allah. Niyo pakatanoron so Qur'an, tanodi niyo. So aya kapit o langon Muslim na paratiyayaan so Qur'an, paratiyayaan so hadith, ago paratiyayaan so ijma. Da dn a sangkaan on. Bn kagiya sa Qur'an ago so hadith na adn a manga marayag a katharoon o Allah, datar o laysa kamithlihi shay. Na adn a manga mutashabihat, na para ko manga ulama, a madakl a ulama, na pd ko mutashabihat a giyangkoto a istiwa. Paratiyayaan tano so istiwa, paratiyayaan tano so nuzul, paratiyayaan tano so yadullah, ago giyangkoto a jambullah, ago giyangkoto a langon o inaloy o Allah sa Qur'an, ribat sa giyangkoto a katharo nga bo ko sasangkaan, fal iyadhu billah. Da dn a sakataw bo Ash'ari. Di, kiyangkob iran so Ash'ari, sa lagid o giyangkoto a kiyapagangkob niyan sa manga Ibn Kullab. Tig iyan a so Ibn Kullab na pito-pito kon, na mismo sa Maqalatul Islami, matatago sa giyanan a kitab iyan. Ay, so surat iyan. Na mismo so Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na pitharo si Ibnu Kullab, na initbat iyan so langon o sifat o Allah. Initbat tano so langon o sifat o Allah. Initbat tano so langon o sifat o Allah a kiyapakatan. So pman a giyanan a manga kowan, datar o jambullah. Ago giyanan a manga kowan on. Manga mukhtalafun fi na aya rktano na karna. So ta'wil na ta'wil. So imanto na kiyatokawan tano, o. Nga ba haram so kata'wil. So jambullah na tiya'wil o kadaklan ko Salafiyah. Ogaid na si Ibn Baz na di sifat o Allah. Siran mismo na di siran di kukontra. Antonaa i sifat o Allah ago so di. So dhillullah. Tiya'wil o pd iran. So pd na da. Miyaribat so pd. Na kna ba mubtadi. Na amay ko maribat, ibarat bo maribat so Ash'ari so kiyata'wil iyan. Kiyatafsir iyan sa giyangkoto a istiwa na mubtadi. Tiya'wil o manga ulama iran sa qa'ada so istawa. Jalasa. Istaqarra siyangkai i kowan, Sheikh Albani, tig iyan a di. Na amay ko maribat so pd iran sa kiyata'wil ko istiwa, na okay lang, miyaribat. Na amay ko Ash'ari, mubtadi. Na di iran di tharoon manga mubtadi so Ash'ari, na di iran di tharoon o Imam Nawawi, so Imam Ibn Hajar Asqalani, so Imam Baihaqi, so Ibn Hajar, ago so langon o miyakadakdakl a ulama, langon o piyangaloy niyan na miyamakalala a ulama. Di bo di niyo kapagaloya. Langon o inaloy niyan kagiya, na ilay niyo so Siyar A'lamin Nubala, a niyo makilala, Al-Imam, Sheikhul Imam Al-Allama. Miyamakalala a ulama pagaloy na pmakaito niyan, kagiya. Matapangaloy niyan, a mapalapalin a Ash'ari. Na miyamakalala a ulama, ilay niyo so para katokawan iyan tayo manga Ash'ari, na ilay niyo so Siyar A'lamin Nubala, a niyo mailay antaa i Ash'ari. Ngka, ilista tano, oto a piyangaloy niyan na langon miyamakalala a ulama, a'immatul ummah. A'immatul ummah. Mufassiru hadhihil ummah. Inaloy pn a giya kowan, kadakl a manga kowan ulama. Ash'ari, miyaloy na lagid iran mismo Salafi. Tig iyan a, so Salafi na siyasiyaw, inikd iran on so Bagawi, inikd iran on so Tabari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A pitharo i Imam Tabari a so Allah na ba jism. Kna ba jariha, na sii kiran a di kapiya tharoon a jariha, na ito pa aya di pman tharoon. Na pd iran kon. So Ash'ari, ago so manga muwafiq ko Ash'ari na sobra 40 a mufassirun, i kon ko minatama imanto. Na siran na siyasiyaw. So manga Mu'tazila na isa, si Zamakhshari, odi na adn a pd iyan. So manga Khawarij, so manga Shia na lima a tafsir iran. Miilay tano bo. Jumhurul mufassirin, so miyakadakdakl a manga ulama, fuqaha, tig man oto Imam Shaykhul Islam, Qadi Qudat Tajuddin As-Subki. A murid o Imam Dhahabi, si Imam Dhahabi na ustadh iyan si Ibn Taymiyyah. Na murid iyan so Tajuddin. Na bitowan iyan sa Shaykhul Islam so murid iyan. Shaykhul Islam. Na pitharo oto i Shaykhul Islam, Shaykhul Islam a Tajuddin As-Subki. So tig iyan so ahlul hadith qadiman wa hadithan na kowan, minal Ash'ari, odi na kowan, mipagaloy iran so Ash'ari. Kna ba kagiya ngangaran i sa Ash'ari, na tig Nabi so Ash'ari. Giyanan i pkalangkap iran. Tapos, iplangkap iran o manga taw na ta'wil, basta Ash'ari na ta'wil. Aya pakaasal o Ash'ari na sukut. Imraruha kama ja'at. Mabatiya ka so ayat, na opama ka da nga sabotan na Allahu a'lam, tonaa i maana ini. Giyoto i Ash'ari. Nga ba lagid o kapmini iyan a philosophy kon, ta'wil kon, at least, kati manga taw sii. O di bo mapagoy sa giya istiwa, antaa i matao ron? O di niyo tharoa so istiwa na maana niyan na irtifa. O di na tonaa on san, antaa i matao ron? Da matao ron. Na kiyatokawan, na before oto so di tano katawan, antonaa i istiwa, tig iyan a Allahu a'lam. Datar anan. Migi so miyakadakdakl a ulama sa meaning so istiwa. So Imam Ibn Jarir At-Tabari na piyangaloy niyan so miyakadakdakl. Na aya inaloy niyan oto a irtafa'a, na taw so miyaaloy na uluwul makani wa kowan a tig iyan. An pn a ipkon iran a tafsir billah, na giyangkoto a ilzamu ma yalzamu. A giyanan a tig iran. Inaloy niyan so miyakadakdakl, ka lafdhun mushtarak anan. Lafdhun mushtarak so istawa. Na tonaa i soon ka awam. Tonaa i soon ka awam. Miyakhtilaf so manga ulama gowani taman imanto, na isoon ka. Ay, isoon ka na piyaratiyaya so katharo o Allah. So pman so tito maana, pagantapan iyan a rk o Allah subhanahu wa ta'ala. Ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam, opama ka so Nabi sallallahu alaihi wasallam na katawan iyan so maana niyan. Ka litubayyina linnas. Na da miyakaoma rktano ron ba piyakatanatan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da hadith ba piyakatanatan o Nabi sallallahu alaihi wasallam so istiwa. So inidalil i Ali Hasan a tig iyan a katharo kon Ibn Abbas, so kon istiwa na irtafa'a, na pinggilobak mo sa Al-Baihaqi, na manga so sanad iyan na daif, munqati, dowa timan a kowan, munqati, daif. Na tig iyan na hasan. Da pamagosay o manga sahaba na ino mipamagosay a. Na so manga tabi'in ba afdal so manga tabi'in ko manga sahaba. Na aya bo pipita ami na so pitharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, so Imam Tahawi, a ba ko Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tayyib, aya pakaiza akn, sa timo pakaiza, o. Na ino ka klid na ka rka mabo. O. Kagiya skano a manga Asha'irah na tatanto niyo so dhat o Allah. Na skano iptgl ka so maana o yad, sii ko loga ago giya, na kon a pmaninga mambo so yad, mana tiyanto ka so dhat o Allah sii ko hakika niyan. Na antonaa i maana o dhat sii sa loga, maninga rkami. Paganay, Sheikh, o. Paganay, Sheikh. Nga ba o diksyonaryo. Ogaid na ibo ptharoon ka antonaa i dhat. Na antonaa i dhat na shay, ptharoon tano a so dhatul insan a ptharoon ka na jism. So dhatullah na aya bo maptharoon akn on na so bo so pitharo sa Qur'an ago so hadith. So pitharo sa hadith. Kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Giyoto i bo ptharoon akn. Kana Allah. Miyakamomoayan so Allah. So kapakamomoayan o Allah na kna ba lagid o kapakamomoayan o manosiya. Kapiya, ngoto, tina, dhikru bayani aqidati Ahlus Sunnah wal Jamaah, antaa i mitharo on? Salafus Salih. Antaa so Imam Tahawi a kiyaopakatan a kasasarigan. A Salafus Salih. Sabot o Salafus Salih, na pitharo iyan a rk pn i Abu Hanifa, rk a giyoto a kowan. Na tig iyan, ino niyan pitharo a angiyas so Allah ko hudud ago ghayat? Ngaino oto? Ino niyan pitharo angkoto a ta'ala anil hududi wal ghayati wal a'da'i wal adawat? Ngaino oto? Sabap sa so langon o makhluk na mbidabida sa kayfiyah. Mbidabida sa kayfiyah. Okit, adn a mala, maporo, adn a miyakalalala, adn a miyakababababa. Ago, ogaid na plagilagidn iran. Langon siran dhatul hudud. So makhluk na adn a had iyan. Na antonaa i pitharo iyan? So Ahlus Sunnah wal Jamaah, langon. Sii ko lisan o Imam Abu Hanifa, na ta'ala anil hududi wal ghayat. Angiyas so Allah sa kalilimitado. Ba piya i kala o pinakamala dn a kalimitado. Lagid iyan o, ngaino oto di ptharoon tano a angiyas so Allah sa kalimitado? Ka opama ka so di tharoon a giyangkai a mapd tano a so kon so Allah na limitado. Adn a kaporo iyan, ogaid na malilimitado bo so Allah i matao ron. Na isa ngkano a giyangkaya manga atheist. Isa ngkano iran. Pkhagaga so Allah. Pkhagaga so Allah subhanahu wa ta'ala sa mas mala a di skaniyan. Kagiya adn a limitado niyan. Na o tharoon iyan a pkhagaga so Allah sa mas mala a di skaniyan. Anak nga ba skaniyan akbar. Na o di niyan man khagaga, na nga ba skaniyan qadir. Na di rkami oto kiisa. Ka so Allah na laysa dhatul jinsil mahdud. So Allah na ta'ala anil hududi wal ghayat. Nga ba skaniyan makhluk, nga ba skaniyan jism. Angkoto i pitharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari na kapito Ahlus Sunnah ko manga salaf. Nga ba jism a adn a kaposan iyan. Nga ba skaniyan anggawta, adn a kaposan iyan, ka adn a kaposan o anggawta tano bo pikala iyan. Tig o Ibnu Jarir At-Tabari na lahu yadun, ago angkoto a piyangaloy niyan angkoto a tig iyan na laysa jarihatan. Sosopakn iran so katharo o Ibnu Jarir o salaf. So katharo o Imam Tahawi a salaf. So katharo ago pd o Imam Abu Hanifa ago so pd iyan. So katharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari a jism na sasangkaan iran. So katharo o kowan a kowan, laysa jarihatan, sasangkaan iran. Ka aya kapitharo na di ptharoon a nga ba jariha, na nga ba di ptharoon a jariha. Tawakkuf. Tawakkuf a rk iran. Except ko isa kiran on. Isa ko pinakamala on a ulama iran, sii a tig iyan a piyakatana tina anggawta. Aya bo mitharo roo na so ahlu tajsim. Nga bo pitharo a mujassima skaniyan, ogaid na aya bo di tharo a so Allah na anggawta na so bo so ahlu tajsim. Ka piyakararag o salaf a si Ibnu Jarir At-Tabari a so Allah na nga ba skaniyan jism. Ta'ala anil hududi wal ghayat. Kapitan ami so kapit o Ahlus Sunnah wal Jamaah ko manga salaf. So Allah na di skaniyan, nga ba skaniyan lagid o makhluk a adn a kaposan iyan ago adn a hudud iyan, ago di skaniyan khakowan a giyangkai a pito, di skaniyan kharangkom a giyangkai a pito a manga kowan, direction sa doniya. Na di na direction. Giyanan. San sa taw a di tharo a tig iran a piyakamasangkot a di katharo iran a tig iran a mamanti na tafwid na di bo di manawil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Opama na so Imam Nawawi, si Ibnu Hajar na di kowan, di mamanti. Di mamanti siran. So aya bo maptharo tano na oman isa na adn a kakharibatiyan sa tafsir ago ta'wil. Batiya niyan so langon a minisorat a kitab ka mbidabida ta'wil ago tafsir o manga ulama ko mbidabida ayat. Ilay niyo. So, lagid so Ibn Kathir, At-Tabari na mailay niyo. Na oman adn a di ron makaayon rkano na mubtadi. Asha'ira on na patata'wil, na ogaid na papakayn iran bo so ta'wil. Pita'wil iran so dhillullah, so jambullah, so ruhullah, ago giyoto a manga kowan. Na maribat siran na okay lang. Na amay ko maribat dn o so manga Asha'ira na mubtadi. Piyakamesan a manga taw. Ko iyawa kapangokom. Aya borok ron a Ash'ari na giyangkoto a so prnk na prnk. Katawan iran so maana niyan sa lugha. Lagid sa hakika majaz, hakika shar'iyya, lughawi ago so pd iyan, na rominek siran. Rominek siran. Giyoto i titho a pinaka-safe. Okay, tayyib. Tayyib. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Samanoto na da niyan bo pman so dhat a piyakaisa tano ron. Iptgl iyan so yad, na antonaa tig iyan i maana o yad sii ko lugha. Na ilay niyo man. Kowan, inipetowa kano mo so dhat mambo. Na aya bo miyatharo iyan na ba ko tig iyan a kamus, na ba ko tig iyan a dictionary. Da niyan bo pman so lugha. Na mano oto aya, mano niyo bo ko kowan a. O, giyoto a tig iyan pman a pinanaito iyan so giyangkaya manga ulama, da ba ko pinanaito. Di ako nga pagan ko ba pagariya. Di bo kiyaliyo ko ko manga katharo iyan. Ha? No, waraan dn a giya na si manga ulama, igira pagaloyn iran so manga ulama na pmbantogn iran so manga pipiya. Ati ba giyoto maona si Ibn Taymiyyah, na ptmpoan iyan sa mujassim, da go dn a manga datar iyan. Na ilay niyo mambo sa Siyarul A'lamun Nubala, sa kiyabantog iran ki Imam Ibn Taymiyyah, igira iran sa Shaykhul Islam. Samanoto na di mo di pnanaitoon. Di nga di tharo ba di ko di pnanaito. Da ba ko pinanaito. Kowan. Sukhriya, istihza, ba taga kambang piyangaloy so manga katharo iran. Oriyan iyan na inikowan akn on so manga katharo i Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, ka an sabota o manga taw a skano giya manga ulama Ash'ari mutaakhirin na masosopak iyan so akida, panarima i Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Giyanan. Na manga pagariya, kaya makampet a giyangkaya konklusyon, na aya paganay a kowan tano, kowan akn sii, na giya so ko manga taw a di mbabanog sa bnar. Tanto tano dn a giyangkaya manga pd na kababarampangam, kalalabogan, na skano a di mbabanog manga pagari a kasampayan sii sa giyangkaya video. Di mbabanog sa bnar. Kataya, saksi kano ron dn. O antaa i makapapasod ko Qur'an, Sunnah, ago ijma o salafus salih. A giya tlo a pasodan, na ilay niyo dn, skano dn i kokomon. Ha? Taman pn sa giyangkaya Imam Abul Hasan Al-Ash'ari na kataya. Miyatanto tano dn a Allahu Akbar. So manga usul, manga bandingan a manga akida sii ko manga bandingan na subhanallah. Mipagayon tano si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Inaloy tano so manga ulama mutaakhirin, kowan. Di iran mipagayon so Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Giyanan i pakakowan tano ron. Ikadowa pakakowanan akn sii, mgan akn sa rayagan. Giyangkaya manga panolon, kagiya masosowa tano sii sa Pilipinas, a tig iran a aya panolon iran na kasoy tano sii ko andang a kpit. Manga pagari a ba kano pakilimpang. Antonaa i andang a kpit? Ha? So manga kpit o manga loks tano, giyoto i agama. O antaa ka so aya andang a panolon na so agama o Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahaba. Giyangkaya iplimpang iran a tig iran langon a piyakabid'ah, langon a piyakabid'ah. So manga Ash'ari na di, giyangkaya tig iran a kiporoon ko mbala a lima. Di ka mbismillah, di ka kunot. Aya kaya ipsmbag akn san, giyangkaya manga miyangaloy niyo na sii ini muta'alliq sii ko fiqh. Da a ta'alluq iyan sii ko aqidah. Kaoto. Di kano di niyo plimpanga so manga taw a di niyo di pakasmboron so fiqh ago aqidah, para bo mipagayon iyo a aya andang a kpit a Ash'ari, kagiya so basmalah na di siran di basmalah, di siran di kunot siran. Ha, ito na i ta'alluq o Ash'ari ago fiqh, madhhab Shafi'iyah. Na mano oto, ani makimakowan. Andang a kpit na khapakay a Shafi'iyah, kna ba Ash'ariyah. Antonaa i katawan o manga loks tano andang? Giyangkaya mawjudun bila makan. Isii niyo ko so manga ona. Ha? Ba iran katawi giyangkaya mawjudun bila makan. Aya pthoron na so rahmah, aya pthoron na so makan. Sii na giya piyo a aqidah Ash'ariyah, giyangkaya manga masail fiqhiyah. Na sii ini sii ko fiqh, da a ta'alluq iyan. Oto. Ha? Giyanan a manga kowan, giyanan i pkakowanan akn on. O, pkainkaan akn on na. Ka para aya bo kowan iyan a plimpangan ko so manga taw, a tig iran a komasoy tano ko andang a kpit a Ash'ariyah. Kagiya naman o manga Ash'ari na di siran di mbasmalah sii ko fakowan, sii ko, sii aki ini mitatalaq ko fiqh. Adn a pmbtowan sa rajih ago marjuh. Koto. O, na ikatlo a pkakowanan sii na giyangkaya kapogosaran sa manga kitab tano a kaplimpanga iran. Na man, na ba langon na lomalekat sa kitab. Kagiya na da aya kiran a miyakapasapasang i kakowan sa katharo a. Mana sales talk a. Igira kowan na lomalekat sa kitab. Na taytay peratiyan ka giyangkai kitab a Salafi o di. Na man giya kapogosaran sa kitab a Imam Taymiyyah ibarat iyan. Khapakay mo salsayan sa hadith, mawdu' hadith. O di na hadith, matag iyan roo inaloy. O di na pakasilin iran so maana o katharo o imam tano. O di na pakaiptharoon so, giyanan a ki manga teknik iran. Kaoto. Ha? Ino giyangkai challenge tano ron a, kowan kano, ani, tiyanto Imam Ibn Taymiyyah so jism. Da kipakaliran. Insha Allah ta'ala, pangita giyangkai, kowan, 30 seconds bo. Giyangkai kapkhaadn o paka-debate, manga pagari a. So, ilay na ka ron na giyangkai kiyaadn o debate, kiya-debate ami ki Imam Mahdi, ay, Ustadh Mahdi, ago giyangkai imanto, na so ilay na ka na, insha Allah na pkatiya ko pais ko, di tano kambabanoga ko bnar. Insha Allah na minisampat tano so bnar, kasabotan o manga awam tano sa balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa pangnin ta miyakaboran tano so bnar, miyagombasay so batil. Ya Allah, na saksi ngka, Allahumma ashhad. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Manga loks ami ndang o manga pagari ami. Paganay ron a piyakarayag rkano a so Asha'irah na kna ba all about ta'wil. Ka aya Asha'irah na so kaparatiyaya sii ko Qur'an ago si hadith ago so ijma' o Ahlus Sunnah wal Jamaah, ba tago so Qur'an ago so hadith. Anda dn i kaparatiyaya ngka ko Qur'an ago so hadith, lagid o Suratul Fatiha, na di tano anan sabotn. Pagminang na so manga awam. But na majority ko di sambayang na di niyan katawan antonaa i maana o Suratul Fatiha. Na pmbatiyaan iyan oto, korop niyan oto, pakaojib na korop niyan oto. Na khapakay a kapantagan skaniyan a kapatay. Khapakay a kapantagan sa kapatay na o minggalbk skaniyan sa mapiya, na di niyan katawan so miyakadakdakl a maana o katharo o Allah sa Qur'an, na minggalbk skaniyan sa manga pipiya na khapakay a pasoldn o Allah subhanahu wa ta'ala sa sorga. Na aya Asha'irah na giyangkoto a basta paratiyayaan ka so Qur'an ago so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na igira tanto na marayag miyaopakat so manga ulama, miyapd a giyangkoto a katharo sa ma'lumun minad dini bid darura, pn a kiyaopakatan on so Salafi ago so Asha'irah a giyoto i maana niyan, na tarimaan ka sa giyoto skaniyan. Igira miyaikhtilaf man so manga ulama, igira miyaikhtilaf man so manga ulama, a mbarang-mbarang i tafsir iran na ska awam, na taman ska miyamakapangadi na ipd akn a giyangkoto ko manga awam. Miyakhtilaf so miyamakala a ulama, na antonaa i sowaan akn? Paratiyayaan so, tharoon akn a paratiyayaan so Allah ago so Qur'an iyan. Paratiyayaan so Nabi sallallahu alaihi wasallam ago langon o sunnat iyan. Na so pman so di akn on sabotn ago so kiyakhtilafan on na ipmbalingan akn ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam. Giyoto i tharoon akn. Di ako pngpd sa giyangkoto a ta'wil, ago giyoto pn a tig iyan a haqiqi, ogaid na haqiqi kon amay bo ko isa ka. Na di niyan katawan. Katawan iyan so maana o yadullah. Na di niyan bo katawan. Na kagiya na inisan ako niyan, na tig iyan man oto a, na antonaa kon i katawan o kowan, katii so dhatul insan na jism, na so dhatullah. Ati, an akn on kiyatharo a mufawwid ako igira a so word na lagid o kaptharoon akn so Allah sa di rkaniyan midadait, na aya ptharoon akn na katawan akn so word a dhat. Sii ko maana niyan. Ibarat o mailay nga so dictionary na so a giyoto i meaning a dhat. Sa dhatul insan na jism. Ogaid na so dhatullah. Sukut. Di ko ptharo. Man sakata naja. Aya kapit o Asha'irah a pakaasal na man sakata naja. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na sadn sa romanak ko da ilmo iyan on na mitagompiya. Giyanan i Asha'irah. Nga ba ta'wil. Giyanan a miyana'wil na manga mujtahid anan, manga mufassir. Sobra 40. Tomiyafsir siran, tomiya'wil siran. Manga mujtahid. Na kna ba langon o tig ka mambo a kailangan na onotan ka langon o ijtihad iran. Di. Ska na ptharoon ka miyabatiya ka so ijtihad iran, sakn na pran ka ko. Giyanan i Asha'irah, so kaparatiyaya ko Allah na sii ko maana o Allah, na so kaparatiyaya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, sii ko maana o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ino ka sii ko masa a mailay tano so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na isa tano oto i maana giyanan a istiwa. Na nga ba giyangkoto a katawan iran on so maana, na di iran bo ki-explain. Antonaa i yadullah, di niyan bo ki-explain antonaa i yadullah. Katawan iyan on so maana na di niyan bo maptharo. Na giyanan pn a di kapakasisimbaga sa datar ini. Na pniyong ko Allah a di pkhasabapan sa giyangkaya di kapakamobono o manga taw. Ibarat na, giya kapkhailay a giyangkaya manga kuffar a kaopar ko manga Muslim. Na pkhasabapan sa pkaito tano sa kapkhailay rktano manga taw, supposed to be na so manga Muslim na aya ndadato sa giyangkaya ingd ba pkaito iran. Na giyanan, san sa taw a di niyan tharoon a inongkir o manga Asha'irah so Qur'an ago so hadith na miyaribat skaniyan, mapnbg iyan sa, insha Allah, sa alongan a maori. Na san sa taw a tharoon iyan a adn a inongkir ami, inongkir ami so nuzul, inongkir ami so istiwa, inongkir ami sa giyanan a makatharo o Allah, na mataan a miyakatharo skaniyan sa angkob a kna ba da mi matharo. Kna ba kami di mamanti. Kna ba kami di mamanti. Pnanggilaan ami o ba kami makatharo sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa alongan a maori na khapakay a maolog kami ron sa naraka. Na pgsokot kami. Man sakata naja, giyanan i pagampagan i pkhapitan tano, basta di tano katawan. La taqfu ma laysa laka bihi ilm, basta da katawan ka on na di nga pngpdi. Giyanan i kapita a Asha'irah, giyanan i tafwid. Pabayai nga on so manga mujtahidun a tiyawil iran, odi na tiyafsir iran so kowan, istiwa sa istila. Pabayai nga siran on dn. Ka manga mujtahid siran. Ay, si Amir Johani, talo niyo dn, kaya tano Amir sa kowan.